האבן געבעטן אז מ'זאל רעדן אויף די topic פון שלום בית. שלום בית איז א מאדערנע זאך. ער זאגט מיר אז אין גאליציע האט קיינער נישט געהאט קיין שלום בית. קיצור, that was the culture shock, ס'קומט אן א מענטש, ער טוט פאר ער איז אריינגעקומען אין מיין dining room, נעמט ער ארויס א קאפל, לייגט ארויף א קאפל אויף זיין קאפ. ער געדענקט אויך ווי ער האט חתונה געהאט, און ער געדענקט אפילו מיט וועמען ער האט חתונה געהאט. איין זאך געדענקט ער נאר נישט, פארוואס ער האט חתונה געהאט. ס'איז געווען די איינציגסטע וועג ארויס פון ישיבה. די איינציגסטע וועג ארויס פון ישיבה זאגט ער. בקיצור, איך האב מיך אנגעלערנט די הלכות, ער זאגט Rabbi, you gotta be kidding. מעג מען זיין אפן וועגן אלעס מיט די ווייב אדער ס'דא lines וואס איז נישט כדאי? און אויב דו ווילסט א משל, כ'האב עטליכע. קודם כל די עולם איז זייער נייגעריג. That's my job. א מענטש וואס איז געקומען פון א שווערע background זאלסט וויסן דו האסט potential צו האבן די most crazy שלום בית און די most amazing relationship מיט דיינע קינדער, האסט די potential צו זיין א טעראריסט און א monster און הרג'נען דיינע קינדער בידיים. קודם כל מ'רעדט נישט אזוי צו א מגיד שיעור. Okay, שלום עליכם מורי ורבותי, שכוח פארן קומען. ווער ס'איז די first time, מיך קיינמאל נישט געזען, ס'איז דא דא אפאר אירע, איך האב געטראפן אפאר אידן וואס ווייסן נאכנישט ווער איך בין, איך האב נאך אביסל צו ארבעטן, so איך הייס ארי חיימאוויטש, איך האב מיך אפגעשריבן ווער איך בין ווייל איך אויסנווייניג קען איך נישט, איך הייס ארי חיימאוויטש, איך בין געוואר געווארן ביי age twenty seven אז, twenty seven איז 27, אז אידישקייט איז א זיסע זאך, און מיין passion אין לעבן right now איז אז נאך אינגעלייט און בחורים זאלן וויסן אז אידישקייט איז א זיסע זאך. באמת. און אסאך קרעדיט קומט זיך צו קרבתנו, צו מעכי שפירא וואס האט געמאכט א חברה back in the day, דו רעדסט at least אויב קרבתנו איז 11 יאר 12 יאר, so this goes back at least 15 יאר, אפשר מער, אה, איין שטיקל האסטו, we're getting somewhere, okay, געב עס א test, אט אזוי, אביסל, וועסט אריינשרייען. Okay slowly, איך וועל cover ן פאר דיר. So פאר מ'האט אנגעהויבן קרבתנו, מעכי האט אנגעהויבן א חברה ניסיוני, א ניסוי, א א א וויאזוי? פראבע. פראבע. זעהסט ווערטער ווערטער אין אידיש וואס קענען ארץ ישראל בעסער ווי דו. ס'איז געווען א trial, אה דאס איז די ווארט. So ער האט געהאט א חברה פון אלע מיני, ער האט געהאט דארטן די גרעסטע חניאקן און מענטשן וואס זענען off the verge אדער שוין דאס, און איך בין געווען ערגעץ אינמיטן אזוי, איך בין איך I felt comfortable צו זיין part פון די חברה ווייל כ'האב געהאט די option צו זאגן איך בין פון די מער ערענסטע פארשטייסט סאו ס'האט מיר געפאסט ס'האט געפאסט פאר יעדעם צו זיין די חברה, ער האט געמאכט א שבתון דא, דאס איז געווען קרבתנו zero, נישט number one, ס'איז געווען קרבתנו zero, ער האט געמאכט א שבתון דא, כ'מיין ס'איז געווען 12 couples, יא ר' מרדכי? מער ווי 12 couples? איך געדענק נישט אז זיי האבן געהאט מנין ביי שחרית. מסתמא 15 16 max. וואס? twenty, ארום twenty, okay, ביי די סעודה האב איך זיי נישט געזען, אבער ס'איז ס'איז געווען ממש א דערהויבענע זאך, די האטעל האט נאך אויסגעזען אלץ נאך געווען ליידיג, און מעכי מיט ר' מרדכי וירא כי טוב האט געזאגט מען דארף דאס מאכן פאר נאך און נאך, so ברוך השם כ'האב זוכה געווען צו זיין part פון די journey, איך האב שוין געווען דא אפאר אפאר קרבתנו'ס, און יעצט בין איך זוכה צו זיין די first time דא מיט אזעלכע הייליגע אידן, ס'איז א גרויסע כבוד and honor, so איך האב בעטן if you guys don't mind אז ענק זאלן זיך אויך introduce ן א שטיקל, ווייל דאס גייט אין נאך אפאר פלעצער חוץ פון תורה עניטיים, so ר' מיילעך אדער ר' פנחס ווער וועט זיין first? אה פאר ר' פנחס הייבט אן מוז איך זאגן וואס איך האב מיט ר' פנחס, איך האף ר' פנחס גייט מיר נישט אראפווארפן פון stage, it's too late now, דו זיצט דא, עס איז stuck, ס'איז דא פינף cameras, it's not in a bad way, דאס איז נישט איינע פון מיינע traumas, but דאס איז מיין לעצטע memory פון ר' פנחס, איך בין געווען א שיעור א' ישיבה קטנה בחור, און געזעצן ביי ר' פנחס אין שיעור צימער, און ר' פנחס איז נאך געווען א יונגע א יונגע מגיד שיעור, אזוי האט ער אויסגעזען, נאך געווען א שווארצע בארד אינגאנצן, און איך האב מיך נישט געטראפן די פלאץ אין זיין שיעור צימער, to say the least, okay? מען האט גערעדט, ס'האט זיך געטון, it was very dynamic, ער איז נישט געזעצן קיין סאך, he was walking around, ער האט פארציילט, ס'האט זיך געטון, but גמרא איז נאכנישט געווען מיין זאך, ס'איז נאך געווען פאר ר' בעלי איז געקומען קיין ארץ ישראל, and איין טאג בין איך אויפגעקומען מיט א מורא'דיגע געדאנק, אנשטאטס איך זאל זיצן און קלאצן און קנייטשן papers און זוכן וויאזוי צו pass ן די time, כ'האב א book פון ספריית זרקור, גיי גיי זיי זיי מסביר, און ס'איז זייער א געשמאקע book, ס'איז אפשר אז איך האלט עס אונטער די גמרא וואלט work perfectly, איך קען מיטהאלטן די גאנצע שיעור, א מחיה. So פאר די יונגע מגיד שיעור, די ערשטע מאל וואס ער זעט די בחור איז שטיל, ס'רוקט זיך נישט קיין זאכן דארטן, ער שלאפט נישט, ס'איז עפעס, ער איז זייער מעיין די גמרא, עפעס מער ווי נארמאל. So ער האט געזעהן עפעס, he tried nicely, ווייסט, ווער ס'איז פארטיפט אין אנדערע זאכן זאל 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 אביסל מיט, איך האב געזאגט נאך איין paragraph, I'm gonna do it, and און איך גיי פארמאכן די book ווייל איך מיין ער באמערקט שוין. Before I know it איז ער שוין געווען לעבן מיר און ער גיבט א שלעפ ארויס די book, איך ער געדענקט דאס זיכער נישט, but I wonder צו מאנדעל וואס איז געקומען פון אנטווערפן ער איז געווען מיין classmate צו ער געדענקט דאס, האט ארויסגעשלעפט די book. ער האט געוואקט צו זיין טיש און ער האט געזאגט איך זאג דיר צו ס'האט א העפי ענדינג. אזוי ווי ענק לאכן האבן אלע געלאכט און איך בין געווען פורפל און איך האב חרטה געהאט אז איך בין געבוירן אין נאר איך האב אסאך מאל חרטה געהאט באט דיס וואס וואן אוו די טיימס ער האט געטון זאץ וואס ער האט געטון הי וואס ווערי נייס הי דידנט ביט מי אפ ער האט מיר נישט פארשעמט ער האט גארנישט ער האט געזאגט ביי די וועי ברוך השם רייט היער רייט נאו איז פארט אוו די העפי ענדינג. טענק יו סאו מאטש. גוד טיימינג. וואו, דו ביסט מיין קוק. דו גייסט וויסן ווען צו אנהייבן קלאטשן, יא? טענק יו, איי אפרישיעט איט. כ'וועל דיר באצאלן נאכדעם. סאו, דיס וואס פערפעקט. סאו, ר' פנחס ווייסט אפילו נישט, א צדיק גוזר. סאו דאס איז מיין ר' פנחס וואס איך געדענק, און היינט ברוך השם איז נאך אפאר זאכן. סאו אויב דו קענסט זאגן פאר איין איין ליין פאר די עולם. קודם כל וויל איך דיר איבערבעטן. ברוך השם ס'איז געווען אזויפיל. רבותי ענק זעהן ענק זעהן אזא פערטיגע זאך, ס'איז דא אידן האבן געשוויצט אויפן וועג, דאס זאל ענק וויסן. שוין, וואס זאל איך זאגן, איך הייס פנחס ברייער, איך וואוין אין ארץ ישראל, ברוך השם א טאטע, און. א טאטע מסתמא א זיידע אויכעט, ניין? טאטע, ברוך השם א זיידע. הודו להשם, געזונטערהייט. און איך טריי צו צו זיין בעסער און בעסער בעזר השם, איך האף אז נעקסטע. בקרבתנו דרייסיג איך וועל זיין נאך בעסער. בעזר השם. אויפן וועג טוט מען כל מיני זאכן אויכעט, יא ברוך השם. אקעי, ר' מיילעך. פרעג אים אויס, פרעג אים אויס ר' מיילעך. וואס איך טו? ס'איז נישט גוט פאר מס הכנסה, איך זאג דאס. ביסט נאך א מגיד שיעור אין ישיבה קטנה? דאס שוין ניין ניין, איך נעם היינט איך נעם היינט קער פון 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 מוסדות, פון ישיבות, איך בין יעדע טאג אין א צווייטע פלאץ, דארט בין איך נישט אלעמאל אזוי זיס, די גזירות קומט ארויס בדרך כלל א טאג נאך וואס איך בין געווען אין די מוסד, אבער איך בין נישט אזוי שלעכט, און ברוך השם די אייבערשטער האט מיר מזכה געוועזן איך געב כמעט יעדע נאכט, אזוי זאגט מען דא הנחיית הורים. פערענטינג קלעסעס. געב איך פאר עלטערן אין ארץ ישראל יעדע נאכט, ברוך השם די אייבערשטער העלפט מען טוט גוטע זאכן. אמן. לחיים. ר' מיילעך, גאו. גוט מארגן, מען הערט מיך? מען הערט אביסל. אביסל איז אביסל הייזעריג, מען זאגט אלץ אסרו חג סוכות, טאמער איינער קען נאך קומען בית מדרש ביי שחרית צופרי און קען רעדן האט ער נישט געהאט קיין געלונגענע שמחת תורה. איז איז א בחינה יעצט פון אסרו חג. איך הייס אלימלך שארף, געבוירן אין בארא פארק, born and bred אין אונזער היימישע בארא פארקער מוסדות, געלערנט אין בחור אין ישיבה אין ווילאמסבורג, און ברוך השם חתונה געהאט צוריק קיין בארא פארק, און די אייבערשטער האט זוכה געווען פאר פיר יאר צוריק האט מען זוכה געווען אנצוקומען צו ארץ ישראל, און בערך פאר 23 יאר צוריק דעמאלטס אין יענע תקופה איז מיין רבי מיין ווייב געווען א שטיקל assistant principal אין א קירוב school אין סטערעט סיטי, ס'הייסט באר הגולה פאר בוכארישע מיידלעך, און ס'איז אויסגעקומען אז אירע תפקיד א חלק פון די זאך איז געווען extra curriculum און ס'איז געווען אויסלערנען די twelfth graders די עניני טהרה ווייל that was their only opportunity ווייל רוב זענען נישט געקומען פון פרומע שטיבער, און so to speak נאכדעם, אפאר יאר שפעטער פלעגן זיך אסאך מאל טאקע מיידלעך צוריק אנרופן און continue ען צו נעמען כלה class אזעלכע סארט זאכן, און ס'איז געווארן דעמאלטס געווען א פרישע אינגערמאן און געלערנט אין כולל, און מ'האט זיך אפילו פארהערט, און מיין ווייב זאגט מיך איינער דו ווייסט אז איך האב א כלה יעצט וואס איך לערן איר אביסל די הלכות און איר זי זאגט אז איר her groom מיינט מען איר חתן ווייס נישט וואס ער דארף עפעס א סערטיפיקעט כדי זיי ביי זיי כדי מען זאל קענען מאכן א חיבור דארף מען א סערטיפיקעט אז מען געלערנט און מען איז זיך מקבל צו טוהן וואס א איד דארף טוהן טאמער עס מאסן צו לערנען מיט אים איך האב פונקט דעמאלטס מיך פארהערט איך האב געקענט עפעס הלכות יא איך גיי זיצן און לערנען מיט אים קיצור that was the culture shock ס'קומט אן א מענטש ער טוט פאר ער איז אריינגעקומען אין מיין dining room נעמט ער ארויס א קאפל לייגט ארויף א קאפל אויף זיין קאפ און איך גיי זיין מסביר א בחור וואס האט געלערנט אין וויליאמסבורג זיין גאנצע לעבן, זיצט מיט א מענטש וואס האט זיך יעצט אנגעטון א קאפל און פאנג אן, בקיצור איך האב מיך אנגעלערנט די הלכות, ער זאגט ראביי you gotta be kidding, זאג איך I didn't invent it, God he making these הלכות, I just teaching them to you, ער קוקט מיך אן און ער זאגט that was the first of many, בקיצור במשך נאך אפאר יאר איז. פאר דיינים האבן געזאגט אז מען דארף אביסל מען דארף גיין זוכן קירוב רחוקים אין אנדערע קהילות, אונזער אייגענע קהילה קען נוצן אביסל support און זאכן, און די פרעגן זאגט מען the rest is history, מען איז זוכה געווען אז אויך אין ארץ ישראל האט מען לערנט מען ווייטער מיט חתנים דארטן אין ירושלים אין צפון, און פאר פיר יאר פינף זעקס איך ווייס נישט קרבתנו ten איז עס געווען. האב איך אויסגעפונען א נייע פרק אין מיין לעבן, כ'קען זאגן ס'איז נישט ב mistake, די השגחה פירט, אבער ס'איז זייער אינטערעסאנטע זאך וואס איז געשען דא, איך זעה אז אסאך מענטשן האבן מיך דערמאנט די מעשה. איך בין געווען דא דעמאלטס. איך האב אליינס פאריגע פארגעסן די מעשה. יא, מ'האט געזוכט איינער א במקום יא, עפעס איז אנגעקומען, איך ווייס נישט וואס, עפעס א שביתה, ס'איז something very rare אין ארץ ישראל זאל זיין אין די airport א strike, something happens once every few months, און צוויי פון די speakers האבן געדארפט קומען פון ארץ ישראל, didn't make it ווי מען זאגט, מיין ווייב איז שוין געווען אין קרבתנו ניין, זי איז געווען אלס א רעדנער, זי, איך בין כאילו געווען א וואוילע זיסע די husband of the speaker, my little corner, קיינער האט מיך נישט געבאדערט, כ'האב ליב ארום געגאנגען, עס איז געווען א קרבתנו ניין איז געווען גן עדן, קרבתנו ten דאנערשטאג נאכט, קרבתנו ten, so מען קומט אן פרייטאג נאכמיטאג, דאנערשטאג נאכט רופט מיך אן לעיזער גראסמאן, און מיילעך דו קומסט מיט דיין ווייב? יא, הער אויס, צוויי speakers זענען נישט אנגעקומען, איך האב געמיינט כאילו איר מיינט speaker, זאגט ער, איך האב איך האב געהאט א speaker אין מיין basement, איך קען איך קען אפשר ברענגען די speaker, אבער דארפסט האבן, ניין, צוויי speakers, זאג איך, איך האב איינס, איך האב איינס אין מיין basement, בקיצור איך האב פארשטאנען אז ער מיינט א speaker א רעדנער, זענען נישט אנגעקומען, זאג איך okay, איך דאווענען אפשר, איך קען אפשר, ניין, אפשר קענסטו רעדן, זאג איך, לעזער, אין מיין לעבן האב איך נישט אויפגעמאכט, איך האב ניטאמאל געדאווענט פאר די עמוד, איך האב קיינמאל נישט אין מיין לעבן געדאווענט פאר די עמוד, פון איך ווייס נישט, פון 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 דרייצן, איך האב שוין ביי די ערשטע וואך נאך די בר מצוה פאר איך געהאט שכל האב איך געדאווענט פאר די עמוד, איינמאל איך האב באקומען שכל האב איך שוין נישט געדאווענט, און איך מיין לעבן האב איך נישט געטון, זאגט ער מיר מיילעך, דו ביסט א חתן מדריך, ביסט דעמאלטס געווען א חתן מדריך פאר צען יאר, ביסט דאך א חתן מדריך, נעם א שיעור, make believe זיצט א חתן און זאג דיין חתן שמועס. זאג איך, I never did this in my life, איך גיי נישט אויפשטיין און זיין א fool, דאס גייט דיך אן, ס'איז שבת צופרי, איך וועל דיך געבן די קלענסטע room, און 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 איך דארף עס נאר האבן פאר די פאר די look, פאר די קרבתנו style, ס'מוז דאך זיין speakers, מיין איז צוויי speakers, און שבת צופרי זיין דריי רעדנערס, מוז דאך האבן פינף רעדנערס at least, איך קען דא, please, מיילעך, do it for me, ס'איז מיין זכות. ביז היינט געבט מען דיך די קלענסטע room. יא. איך בין געווען ביי אלע פון זיינע lectures די שבת, איך I couldn't get enough of him, and מ'האט זיך געשטופט ווי no tomorrow. איך בין אויך איך בין אויך אריין צו איין דרשה. יא. איך געפילט באמת באמת זייער privilege אז א גרויסער פנחס איז אריינגעקומען צו נוחי הקטן, איז ממש made me feel very very good, I got a lot of support from it. רוב קרבתנו speakers האבן אזוי אנגעהויבן. לעיזער גראסמאן א cancellation, אזוי גייט עס. און איך בין אנגעקומען דארטן, און איך בין ארויף אויפן stage, איך האב מיך imagined איך זיץ דא מיט א חתן, איך האב אפילו דעמאלטס געהאלטן מיט א חתן at that specific שיעור that I wanted to give, ס'איז די זעלבע שיעור וואס איך האב געגעבן נעכטן צופרי דא, און איך זיץ מיט יענע חתן, איך vision יענע חתן'ס פנים, און איך פאנג אן רעדן. Now, ווען מען רעדט, און מען גייט אריין אזא out of body experience, דאס איז געווען די שיעור צופרי צווישן די קידוש און די קרבתנו ארבעט אז מען גיבט א געלע קידוש, דעמאלטס נאך געווען פאר ר' שייבענע משה, ס'נאך פאר יענע style, ס'איז געווען סתם א געלע קידוש, plain, און ס'איז געווען א plain געלע קידוש, און נאך די קידוש, דעמאלט קען נישט קיין סעודה, so ס'איז א בחינה ווי מען ליינט די כתובה צווישן די קידושין און די און די שבע ברכות, מ'דארף מאכן עפעס א, מ'דארף עפעס זוכן צו טון, מ'קען נישט יעצט לייענען די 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 פאדקעסט, אבער אריין די כתובה, ליינען די כתובה, היינט איז שוין א כיבוד, האט מען דעמאלטס געליינט פינף דרשות דעמאלטס. איך האב באקומען די פיצי room טאקע, חברון, ווי יעצט איז עס געווארן ס'איז קדוש איז דא חברון, ס'איז א נייע, ס'איז א נייע פלאץ, און כ'האב אנגעהויבן ס'איז געווען טאקע צוועלף מענ, צוועלף פופצן מענטשן, ווייל שארף כ'ווייס שטייט מדריך חתנים, אבער די פראבלעם איז געווען, איך ס'איז נישטא קיין זייגערס אין אלע שיעור צימערן איז נישטא קיין זייגערס, ס'דא עפעס א מענטש אין די back וואס מאכט עפעס funny סימנים, hand signs, און אבער די די איינציגסטע מאל מ'מאכט נישט קיין hand signs די שיעור פאר די סעודה מאכט מען נישט קיין hand signs ווייל דעמאלטס מ'פארט עס דאך מילא א סעודה נאכדעם און איך רעד און רעד און אלע אנדערע שיעורים האבן זיך שוין געענדיגט און מענטשן זוכן נאך אלס ווי עס קומען נאך מענטשן און נאך מענטשן און איך רעד און רעד ביז ווען מ'האט שוין האלטן א האלבע שעה אינמיטן די שיעור און די גאנץ קרבתנו איז געווען אין די קליינע פיצי צימער וואס די איינציגסטע אינטערעסאנטע בערי וואס ווייסט נישט אז ס'איז דא א זאך מ'דארף אויפהערן צו רעדן האט מען נישט געהייסן ביז לעיזער קומט אריין מיין איך ס'איז דא א סעודה דא אה no problem okay האב איך אויפגעהערט צו רעדן. און that was the beginning, איך בין אריינגעקומען אין lunch room אין די dining room, שארף שארף שארף, איך ווייס דאס איז די ערשטע מאל אין לעבן, איך האב געפילט ספאלעך, לאז מיך אפ, איך זאג פאר איך לויף ארויף אויבן, איך גיי אריין אין בעט, איך וועק מיך אויף מארגן צוויי אזייגער, לאז מיך אפ, get me out of this, ס'איז נישט מיך, למעשה ביי ביי אויך ביי שלש ביי שלש ביי מלוה מלכה, נאך די פאר מלוה מלכה האב איך געהאט א room, א קליינע פיצי room, און אינמיטן הערט מען קולות, נאך דא א געהעריגע riot, ס'איז דא הפגנה, ס'איז געווען אין בני ברק טאקע, room בין איך געווען בני ברק, אין בני ברק טאקע מאכט מען הפגנות דארטן, אן די garbage cans, ס'דא אנדערע מיני הפגנות דארטן, דארטן בינדט מען זיך צו, מען זעצט זיך אראפ אויף די floors, דארט פארברענט מען גארנישט ווייל ס'איז ס'איז ליטוויש, ס'איז אנדערע מיני סארט מענטשן, זיי פארברענען נישט, ווארפן נישט קיין רעדלעך, זיי האבן אנדערע סארט וועג פון טון זאכן, און קומט אריין הפגנה, literally האב איך געדארפט אויפמאכן די מיטעלסטע וואנט, אינמיטן די שיעור? אינמיטן די שיעור, מ'האט ארויסגעוואשן, ארויסגעשיקט nice שיינערהייט די. בעל דרשן פון די adjoining room. ווער איז עס געווען? ווייס איך נישט. און מ'האט אים אריין. איך בין נאכנישט געווען דעמאלטס. און מ'האט אים אריין. און מ'זאגט דארט האב איך אויסגעפונען אז איך קען. איך האב נאכאלץ געווען convinced אז ס'איז א mistake, איך בין נישט קיין רעדנער. און איך האלט נאכאלץ עד היום הזה איך בין נישט קיין רעדנער, ס'איז א pure mistake. By the way, you're taking all our time, so דו ביסט נישט קיין רעדנער. And that's it, and here we are today, fifteen קרבתוניס later, און די אייבערשטער איז זוכה געווען אז מען געקענט משמח זיין און ארויסהעלפן זייער זייער אסאך מענטשן, די אייבערשטער זאל ווייטער העלפן for many more years to come. What an intro! כ'מוז זאגן א ווארט, האט איר גערעדט פון הפגנות האב איך מיך דערמאנט עפעס, א ירושלים איד האט מיר איינמאל געזאגט אז אויב מען צינדט אן א מיסט און די פאליס קומט זענען זיי רשעים, אויב זיי קומען נישט זענען זיי רשעים ארורים האט ער מיר געזאגט. Okay, so איך האב געוואלט זאגן א גוט ווארט אויף קרבתוני, but איך מיין אז ס'רעדט פון זיך אליין, so די מארגנים, וויאזוי רופט מען מארגנים? Organizers. האבן געבעטן אז מ'זאל רעדן אויף די topic פון שלום בית, but obviously יעדע שיעור ווער ס'איז געווען דא שבת איז געקניפט און געבינדן שלום בית, די באשעפער, די קינדער, די, ס'איז אלעס איין זאך, so איך גיי try ען צו challenge ן, איך לאז יא shout-ins ווער ס'וויל, לאמיר אנהייבן מיט, אויב מ'האט געבעטן שלום בית לאמיר אנהייבן מיט די simple מה לי ולצרה הזאת. ס'דא אינגעלייט וואס ווייסן נישט ווער דארף דאס, פארוואס דארף מען דאס אין די first place, as an intro. יעצט, קען זיין אסאך פון די זאכן וואס מ'גייט discuss ן דא האט מען שוין גערעדט שבת, part one, part two, part three, but ס'איז אלעמאל דא מענטשן וואס זענען נישט געווען, און אלעמאל דא מענטשן וואס גייען watch ן, און אויך דא מענטשן וואס האבן די געהערט but נישט דערהערט. Okay? ר' פנחס, מה לי ולצרה הזאת? כ'וועל זאגן א זאך, מענטשן, כ'האב עס, אויב מען מעג איבערזאגן, וועל איך איבערזאגן א זאך וואס מ'האט שוין גערעדט שבת. מענטשן זענען זייער פארנומען מיט וואס, וואס טו איך מיט מיינע קינדער, וואס טו איך מיט מיין ווייב, וואס טו איך מיט מיין מאן, כ'בין אין א געוויסע פראבלעם, איך האב חתונה געהאט, אבער וואס טו איך מיט אים, מ'זאגט אז א אינגערמאן האט איינמאל געזאגט, אז ער געדענקט ווען ער האט חתונה געהאט, ער געדענקט אויך ווי ער האט חתונה געהאט, און ער געדענקט אפילו מיט וועמען ער האט חתונה געהאט, איין זאך געדענקט ער נאר נישט פארוואס ער האט חתונה געהאט, און ס'איז א מורא'דיגע זאך, ווייל ווען אונז האבן חתונה געהאט האט מען חתונה געהאט ווייל אלע חברים האבן חתונה געהאט, מ'האט נישט געוואלט בלייבן די אלטע בחור, און זי האט אויך נישט געוואלט, און ס'איז געווען מ'האט געוואלט טיילן ציגרעטלעך. ס'איז געווען די איינציגסטע וועג ארויס פון ישיבה. די איינציגסטע וועג ארויס פון ישיבה זאגט ער גוט. מיינע צייטן, היינט גייט מען ארויס און געענדיגט. יא. און וועגן דעם האט מען חתונה, אין די ערשטע תקופה פון די חתונה איז עס גאנץ אינטערעסאנט אזוי ווי דו זאגסט, איך זאג א יעדער איינער גייט אריבער דריי steps, דריי מצבים, וויאזוי זאגט מען מצבים? Stages. Stages אין די חתונה לעבן. די ערשטע תקופה שוועבט מען אויף וואלקענעס, און ווען די חתן מדריך גיבט א טיפ אזוי מאכט זיך א וויכוח ווייזט מען אים next, נישט ביי אונז, אונז פארשטייען מיר זיך מיט א ווינק. די צווייטע צייט, ווי לאנג איז יעדע צייט דאס איז אינדיווידועל, מען זאגט מען זאגט אז ס'איז דא איינער וואס די צייט איז געווען צען יאר, איך קען אים נישט, מען זאגט ער וואוינט אין חוץ לארץ, אז צען יאר איז ער געווען אויף וואלקענעס, ס'דא אזעלכע ס'האט זיך געענדיגט ביי די נאכט פון די חתונה, און שפעטער קומט א צייט וואס מען איז זייער disappointed, לא זו הדרך ולא זו העיר, אין העברעיש זאגט מען למצולמים אין קשר לכתבה, מען האט גערעדט פון אנדערע זאכן אינגאנצן, די ווייב ביי די בשעה האט אויסגעזען סאך מער אינטערעסאנט, און די משפחה ארום און ארום איז סתם א גרויסע נפילה, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז אזא שווער מיט אזעלכע שוואגערס, שוין, וואס זאל ער טון? קיינער זאגט אים נישט צו אז די נעקסטע קאדענציע גייט ער האבן עפעס מער אינטערעסאנט, איז שלעפט ער די לעבן, און דא זענען פארקנאקט, כ'וויל נישט זאגן וויפיל פראצענט, אפשר מיילעך ווייסט numbers, איך האלט אז מסתמא פופציג אדער זעכציג פראצענט פון כלל ישראל, ביי די היימישע עולם, און ביי די גוישע וועלט איז עס סאך ווייניגער, האלט מען היינט אויף עפעס אין 75% זענען בכלל נישט חתונה געהאט די ערשטע מאל, און די 25 לאזן נישט אפ ווייל ווייל זיי האבן צופיל ביזנעס צוזאמען, ס'איז א שאד צו דערלייגן. און פון דא הייבט זיך אן די עבודה. ווער ס'וויל בלייבן און וויינען, דער אייבישטער זאגט אויף חתונה האבן, מוציא אסירים בכושרו, זאגט די גמרא בכי מיט שירות. ווילסט וויינען ביסטו גערעכט, דו ווילסט זינגען ביסטו אויך גערעכט, דו האסט א option וואס צו מאכן מיט דיין לעבן. און דא הייבט זיך אן די עבודה. יעצט, די אמת'ע זאך, מען קען רעדן אויף דעם, ס'איז זייער א שווערע זאך אזא זאך וואס דו מאכסט, ווייל מען קען רעדן פון דעם דריי שעה פיר שעה, און א חתן מדריך קען רעדן מסתמא פופצן שעה, אבער איך וועל זאגן איין ווארט, דער רבונו של עולם האט געזאגט לא טוב היות האדם לבדו, א מענטש אליין איז אים נישט גוט, און אז דער באשעפער שרייבט לא טוב, איז עס לא טוב, עס קען נישט זיין א מענטש זאל זאגן מיר איז גוט זיין אליינס. ס'קען, ער קען זאגן אפשר אז ס'איז מיר אזוי שלעכט אז ווען איך בין אליינס לייד איך נישט, אבער גוט העט איך נישט זיין, נישט פאר א מאן און נישט פאר א פרוי. א שלימות פון א מענטש איז ווען מ'לעבט מיט איינעם. איז במילא מוז מען חתונה האבן, און אז מען האט חתונה איז א שאד צו צו שלעפן די לעבן, און לייג אריין א ארבעט וועסטו הנאה האבן. so מען מוז אריינלייגן ארבעט? ס'קומט ס'קומט לכתחילה שווער? ס'קומט ווייל ווייל איך וועל זאגן א מורא'דיגע זאך, אלע זאכן, אבער יעדע זאך איז גייט מען אריין אין נאך א detail וואס שפעטער מען דארף וועט יעדער איינער דארפן גיין זוכן תירוצים. בדרך כלל רוב זאכן וואס דער באשעפער האט געמאכט וואס מען מוז האבן פאר די לעבן האט דער באשעפער געמאכט זאל זיין זייער געשמאק, למשל עסן מוז מען, האט דער באשעפער געמאכט עס איז זייער געשמאק צו עסן, טראכטס ווען עסן וואלט וויי געטון, מען האט געדארפט אריבער גיין א operation און א דאקטער וואלט אריינגעשטופט קוגל, איך מיין מענטשן וואלטן מענטשן וואלטן נישט געגעסן, טראכטס ווען שלאפן טוט וויי וואלטן מענטשן נישט געשלאפן, ווען טרינקען וואלט וויי געטון וואלט מענטשן געטרינקען, מחילה מכבודכם, ווען הכנות וואלט וויי געטון, וואלט מענטשן געמאכט הכנות, דער רבונו של עולם האט געמאכט וואס מען מוז איז געשמאק. די איינציגסטע זאך וואס דער באשעפער האט געמאכט לא טוב היות האדם לבדו, אליין האט דיך נישט זיין גוט, נו איז מאך זאל זיין גוט, ניין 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 ס'הייבט זיך גלייך אן עשה לו עזר כנגדו, זאלסט וויסן, ס'קען זיין עזר און ס'קען זיין כנגדו, זאלסט אריינלייגן א ארבעט וועט עס זיין עזר, נישט נאר ס'וועט זיין גוט, זי וועט דיך העלפן, וועסט טראכטן ווי קען איך מיך אן עצה געבן אן מיין ווייב, און אז נישט וועט עס זיין כנגדו, און אזוי ווי אזוי ווי די עזר קען זיין די בעסטע, ס'איז נישטא דא א מיטל וועג, ס'איז אדער איז עס זייער גוט, אדער זאגן חזל אז ווער ס'האט נישט קיין שלום בית האט נישט קיין גיהנום, ווייל ער האט די גיהנום, מ'זאגט א איד איז ארויפגעקומען אויף יענע וועלט, מ'האט אים גע'משפט, און אים געזאגט דו דארפסט גיין אין גיהנום, זאגט ער רבונו של עולם פון גיהנום קום איך, איך קען עפעס אנדערש מציע זיין, איז במילא נישטא קיין option, ס'איז אדער עזר אדער כנגדו, נאר ווען א איד, און מיט דעם וויל איך מסיים זיין ווייל אנישט גייט מען דא אריין אין זייער ברייטע נושאים, ווען א איד לייגט זיך אריין פארוואס האט עס די באשעפער געמאכט, וואס איז די מטרה, פארוואס האט די אייבערשטער געמאכט אז א מאן מוז לעבן מיט א פרוי, וויפיל אינגעלייט און וויפיל פרויען דרייען זיך, ווייס נישט, אין בית מדרש, יעדער האט הנאה פון מיר, איך בין אזוי געשמאק, איך געב מיך אן עצה, נאר אינדערהיים יעדע זאך פארהאקט זיך, און א פרוי זאגט איך ווייס נישט, פרעג מיינע חבר'טעס, יעדער וויל קומען, יעדער וויל מיר קלינגען, און נאר מיט דיר. ס'איז א, די אייבערשטער האט אונז געגעבן עפעס א challenge זאגט מען, א אתגר, אז מען גייט, מען דארף ארבעטן אויף זיך, פארוואס און פארווען איז נאך א נושא. ר' מיילעך, וואס איז נייעס? ניין ניין גיי נישט אויף דעם ווייל מען וועט קיינמאל נישט ענדיגן, מען וועט גיין צום next. Basic שלום בית, וואס מיינט איך האב גוטע שלום בית? וויאזוי ווייס איך אז איך האב גוטע שלום בית אדער איך האב נישט? זייער גוטע question. אין אנדערע ווערטער, מענטשן קומען אריין, I wanna be happily married. I know what means married, איך ווייס וואס מיינט married, אבער וויאזוי ווערט מען happy? זאג איך אים, אינטערעסאנט, ווייל איך פארקערט. I know what means happy, but what means married? How do we define married? וואס מיינט married? וואס מיינט חתונה געהאט? אין אנדערע ווערטער, איך קען אסאך מענטשן, כ'מיין זיך יעדער דא קען אסאך מענטשן אדער אפשר פילט ער, איך וויל נישט חס ושלום איך וויל נישט אז מ'זאל אזוי פילן, אבער ס'איז דא, מ'האט געקויפט לעצטנס א הויז צוזאמען בשותפות, מ'האט געקויפט א קאר, א חשבון באנק משותף, ס'איז דא קינדערלעך ברוך השם, מ'האט אפילו חתונה געמאכט קינדערלעך, איז דא א כתובה באהאלטן אין די אונטערשטע לעדל אין די נאכט קאסטן. פאר ווער ס'ווייסט וואו ס'ליגט. ס'איז דא א ס'איז דא אפילו א marriage license, טייל האט מען נישט געמאכט קיין marriage license, ס'לוינט זיך נישט, מ'קען מאכן מער programs אבער ס'איז נישט דא קיין marriage license, דעמאלטס איז נישט דא קיין marriage license, און זיי האבן נאכנישט חתונה געהאט. כ'מיין זיי האבן חתונה געהאט, אבער יעדער פארשטייט דא וואס ס'מיינט אז קיינער וויל נישט אזוי לשרוד את החיים, צו survive ען אויף אזא מין סארט לעבן, און הייסט זיי האבן חתונה געהאט. בית מדרש הייסט ער האט חתונה געהאט, און ס'שטייט אויף די invitation פון זיין קינדער שטייט ראיסוי, ס'איז כאילו ער דארף נישט שטיין צוויי שורות, ס'איז ממש ער האלט זיך זייער גוט ער האט חתונה געהאט, און ער קען שוין ברוך השם גיין מיט דעם שטריימל, און וכו' וכו', אבער אונז אלע פארשטייען וואס פארשטייט איינער וואס איז געקומען צו קרבתנו, נאכן קומען צו קרבתנו פארשטייט זייער גוט אז דער מענטש האט נאכנישט חתונה געהאט. So פאר מען רעדט פון וואס מיינט שלום בית, וואס טייטש בכלל חתונה געהאט? אין אנדערע ווערטער, מענטשן קומען אמאל, און פרעגן מען הערט עפעס זאל זיין א פאדקעסט, מען קומט אמאל צו קרבתנו, און אזוי איך האב זייער אסאך מאל, איך האב געזאגט אויך שבת אז א מאמע רופט מיך אן, Rabbi Sharf, we did research on you, and we hear געוואלדיגע things, I'm sending you my שלומי, מאך אים פאר א מענטש. רעבעצין, what you couldn't do in 21 hours, I, 21 years, I can do in 21 hours. מיר גייען נישט דא נעמען א מענטש און מאכן אים פאר א מענטש, that's not די idea. די idea איז צו געבן א מענטש א ציל, א יעד, א דעסטינאציע, ווי ווילסטו אנקומען, וואס מיינט חתונה געהאט, נאכדעם וואס מיינט גליקליך חתונה געהאט, שלום חתונה, וואס טייטש חתונה, וואס טייטש די ווארט חתונה געהאט? אונז אלע פארשטייען צוויי מענטשן מיינט נישט די ווארט חתונה געהאט. ווי לאנג האב איך by the way? נישט לאנג, but זאג, וואס הייסט חתונה געהאט? אה, so וואס מיינט חתונה געהאט? צו זאגן די גאנצע חתונה אין איין ווארט, מען מאכט אויף די חומש, די ערשטע couple אין די תורה, אדם און חווה, נאכדעם וואס מען האט באשאפן חווה וואס הרב פנחס האט געזאגט די עזר כנגדו, נאכדעם געשען די טקס הנישואין, ס'איז געווען א טקס, ס'איז געווען א גרויסע זאך, ווי די גמרא זאגט, עס קומען מלאכים, די מלאכים געטאנצן, און זיי האבן געקוועטשט orange juice דארטן, און זיי האבן געמאכט א גאנצע מצב, און ס'איז געווען א, עס איז געווען א גוטע band איז געווען, די אייבערשטער בכבודו ובעצמו, דאס איז די ברכה מען מאכט, אז די אייבערשטער קען מיך משמח זיין, so ווי אזוי categorized, ווי אזוי לייגט אראפ די תורה, די טקס, די גאנצע זאך פון אדם הראשון'ס חתונה מיט זיין ווייב חווה, שטייט אין די תורה וידע אדם את חוה אשתו, ער האט געוויסט זיין ווייב חווה, דהיינו marriage happens up over here, marriage געשענט obviously די technical part פון marriage געשענט ווען מען לייגט ארויף דעם רינגל און מען גייט אריין אין יחוד שטיבל, דא געשענט די technical part, אבער די אמת'דיגע marriage וואס אונז אלע שטרעבן פאר געשענט אויבן וידע אדם את חוה אשתו, און איך האב עס אזוי סאך מאל טו איך דאס, א couple קומט אריין אויף שנה ראשונה, איך פרעג איך פרעג א אינגערמאן, איך האב עס יעצט געהאט א דריי וואכן צוריק, איז אריינגעקומען א couple פערצן חדשים נאכן חתונה, און איך געב איר א פרעג גברת, דיין מאן האט ליב שניצל? זי געבט מיך א קוק אן, איך דארף עפעס וויסן אויב ער האט עס ליב? ניין ניין ניין, דו דארפסט נישט וויסן, אבער דאס אז דו ווייסט נישט, ווייס איך פארוואס דו ביסט אין מיין אפיס. איך האב געוואלט זאגן מיין, איך א טעלער, לאמיר יעצט צוברעכן די טעלער, איך דארף א חתונה, טאמער דו ווייסט נישט די מינימום זאך, טאמער דיין מאן האט יא אדער נישט ליב שניצל, האסטו נאכנישט אנגעהויבן די ערשטע step פון א זאך וואס הייסט חתונה, you don't know anything about her, so means you don't care, און די זעלבע relationship בעצם איז ביי די קינדער אויך, מ'קומט אריין פון חינוך א second, און מ'קומט צו ר' פנחס, דאס איז מער זיין line, מיין בחור, דו ווייסט עפעס וועגן דיין זון? איך האב עס געפרעגט די שבת, איך געפלאפט מיט ארי, האב איך געהאט א מיאוסע flap די שבת. יא יא, די קידושין גמרא. יא, וואס זאל איך טון, ער האט איך יא קען דיר געוואוסט. זאגן יעצט, יעצט קען איך דיר זאגן, יעצט האב איך שוין נישט מורא, ווען דו האסט מיך עס געפרעגט, האסט נאכדעם געזאגט you put me on the spot, האב איך אנגעהויבן מורא האבן אפשר איז עס נישט קידושין. האסט אים אנגערופן נעכטן נאכט און זאגן עס איז קידושין. יא, איך האב נישט געהאט קיין צייט, but יא. איז די זעלבע, איך האב אמאל געפרעגט א אינגערמאן, what's your son's dream car? איך האב געפרעגט ווער א בחור, ער גיבט מיך א קוק אן, my son? ניין ניין, מיין זון לערנט אין די, ליגט אין די גמרא. זאג איך, אה יא? okay, וועלכע מסכתא לערנט דיין זון? איך ווייס נישט, דאס איז געווען חודש אדר. so וועלכע relationship פונקטליך האלטסטו אז דו האסט מיט דיין זון טאמער דו ווייסט נישט חודש אדר וועלכע מסכת ער לערנט? וואס פאר א חתונה געהאט וואס פאר א relationship האסטו מיט דיין ווייב אדער מיט דיין מאן? טאמער איך קען פאר א אינגערמאן א יאר נאך די חתונה טאמער דיין ווייב האט ליב vanilla ice cream, ווי פרעג איר? כאילו וואס האט עס מיט מיך? ס'איז איר ניין. די idea פון חתונה האבן די פשט איז to know one another, זיך אינטערעסירן, אכפתיות, צו בעסער געזאגט וועלן וויסן, דהיינו, די חילוק צווישן דיין ווייב און דיין חבר, דיין חבר רופט דיך אן איך בין stuck קענסט מיך קומען דא געבן א boost, ס'קען זיין צוויי פארטאגס, ס'איז דא גענוג אינגעלייט זיך אנטון די הויזן, די העמד, און גיין, און גיין געבן א boost, so וואס איז דיין ווייב מער? דיין ווייב וויל איך וויסן צוויי אזייגער טאמער זי דארף האבן די boost. דאס הייסט חתונה געהאט. דיין חבר גייסטו נישט שלאפן פרעגן א רגע ווי יענקי דארף א boost? ניין, טאמער יענקי גייט דיך אנרופן אז ער דארף א boost, גייסטו זיין זייער א גוטע אינגערמאן און געבן א boost. דיין מאן, דו גייסט גיין שלאפן ביינאכט און דו טראכסט, טאמער מיין מאן דארף help, טאמער מיין מאן דארף עפעס האבן, די אכפתיות, די רצון צו וועלן וויסן טאמער יענער דארף עפעס, דאס איז די definition פון די ווארט חתונה האבן. so דו זאגסט אז מען מוז וויסן זייער גוט about די ווייב, about די קינדער, וואס איז דאס? ס'איז א series פון interviews? יעדע מאל גיי איך איר מראיין זיין אינמיטן וואך? יעדע מיטוואך נאכט פרעג איך איר אויס אלע questions? וויאזוי ארבעט דאס? צוויי זאכן איז yes און no, בעיקר א no, אבער אויך yes, וואס קומט יעצט שפעטער, אבער לאמיר פרעגן א חלק ה no, if you really interested in something, גייסטו האבן twenty four seven א subconscious agenda צו וועלן געוואר ווערן וואס די something וויל. סאיז גייט מיט date night? דאס איז די no וואס כ'האב פריער געמיינט צו זאגן אז ס'איז דא א קאנצעפט פון date night אבער that's נישט דא ליגט די שליסל. די שליסל איז די twenty four seven רצון צו וועלן באמת וויסן וואס מיין spouse, קינד, דארף האבן, so automatically גייט עס ליגן אויף אונז, זיין די טעלעפאן call אינמיטן טאג, די concern, די ווייזן concern, די טוהן זאכן physically emotionally אויף אלע levels, because it's something that's important to me. ווען דיין ווייב איז באמת important צו דיך, איז עס נישט אז okay מיטוואך נאכט גיי איך אימעטשן האבן א meeting, אבער זונטאג I don't really care about ווייל איך בין יעצט אין די ביזנעס, so אימעטשן דיין ווייב רופט דיך ניין מיטוואך נאכט האבן אונז א date night, יעצט so א גאנצע צייט אריינטשעקן? twenty four seven. און דאס אויך מיט די קינדער? it's the concern behind your mind, און ס'איז די זעלבע זאך מיט די קינדער אויך, און מ'דארף ארבעטן אויך אין between. יא, דו גייסט נישט רופן דיין קינד twenty four seven, אבער ס'איז behind your mind וויסן, stop מיר דא, איך וואונדער מיך וואס מיין אברומי מאכט יעצט, איך וואונדער מיך וואס מיין חזקי מאכט יעצט. It's די עצם זאך of thinking about די רצון of wanting to know to think about your son, sometimes I might actually pick up a phone, sometimes די עצם זאך that I'm thinking about him when I'll meet him next time, היינט ביינאכט, א גאנץ טאג, אפאר מאל ביינאכט האב איך געטראכט פון אים, so automatically מיין העלא, מיין ברוך הבא, this gonna be a much deeper connection ווייל איך האב געטראכט פון דיך במשך'ן טאג. So אויב מען גייט צוריק צום marriage, דאס הייסט א גוטע marriage. די זעלבע זאך מיט די אייבערשטער. טריי טשעקט אריין די אייבערשטער מיר ערב יום כיפור, ס'דא אזעלכע אזעלכע אידן און זאגן טאקע א special יהי רצון פאר כל נדרי להתיר עבריינים זאלן קומען מיטצודאווענען, די חברה זיי טשעקן אריין מיט די אייבערשטער זאגן העלא אייבערשטער we all know they're connected and יהודי טוב בלב you know ווייסט איינער וואס כ'מיין א איד אין די הארץ דו טשעקסט אריין יום כיפור ליום כיפור you know it's not really gonna work נאר וואס דען ס'דא מענטשן וואס טשעקן אריין יעדן טאג אבער צופרי שחרית און ביי ביי אייבערשטער I'll pick up my tabs ביי מנחה. נאר ווען איינער וואס האט במשך טאג געטראכט פון די אייבערשטער, so ווען ער קומט אריין צו מנחה, it's not okay, לאמיר יעצט אנפאנגען, איך בין שוין געווען מיט די אייבערשטער, I didn't have maybe time to דאווענען, but I was with him, so I am picking up a continuation, דו האסט געטראכט פון דיין ווייב במשך'ן טאג, so ווען איך קום אריין זאג איך, אה, so I'm going business mode, אה ווייב, אה דו ביסט מיין ווייב, אה הא, so הא, ניין, איך האב געטראכט דיך אפאר במשך'ן טאג, we're just picking up the tabs. So די whole ברוך הבא איז different, די whole interest איז different, די whole relationship איז different. So א גוטע שלום בית איז וואס דו זאגסט איז ממש זיך אינטערעסירן און constantly אויף די mind זאל זיין. It's וידע, האבן די רצון צו זיך אינטערעסירן, doesn't mean אינטערעסירן physically אינטערעסירן, it's די וידע אדם את חברו, it's happening up here. און די מער מען שמועסט און די מער מען ווייסט each other, דאס איז א healthy די שמועסן איז א תוצאה איז א outcome from די רצון of wanting to know one another, it could be through שמועסן, it could be through just sitting in one room, it could be the could be how to do it is you know it's א. Okay, איך גיי קיינמאל נישט ענדיגן מיט דיר, so איך גיי גיין א second צו ר' פנחס, אויב איינער פילט ער איז אריינגעפאלן, ממש, ליידער, איך האב א אינגערמאן אין מיין שטיבל, איך הער עס פון אים אסאך, כ'בין גוט אריינגעפאלן, ער געט עס נישט קיין chance אפילו נישט אין זיין mind, but אזוי ווי דו זאגסט ער דערלייגט צופיל ביזנעס אויב ער גייט זיך דאס, so ער זיצט דא, ער האט א chance, ווי הייבט ער אן? וואס דארף ער טון? איך ווייס ער גייט דאס וואטשן by the way. איז איך גיי גיין צום סוף און שפעטער צום אנהייב. קודם כל ס'איז דא אין די תורה א option פון גיטין. אזוי שטייט אין די תורה, די תורה האט געגעבן, מ'האט חתונה, דרך אגב אין די סדר פון שס איז גיטין שפעטער קידושין. רפואה למכה. וואס? רפואה למכה. ניין, מכה לרפואה, ס'איז נישט רפואה למכה. אבער אבער איך וויל זאגן א זאך, טאמער איינער מיינט אז די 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 עצה אז ס'גייט אים שווער מיט די ווייב איז אז ער וועט טשענדזשן, אדער א פרוי, יא, מ'רעדט דא א גאנצע, איין זאך טוט מיר וויי מיילעך, מ'מאכט אונז א גאנצע צייט די, מ'רעדט צו ביידע, יא, יעדער איינער, ס'קען נישט זיין א שלום בית נאר די מאן נאר די ווייב, מ'דארף האבן ביידע צוזאמען, אבער איך וויל זאגן א זאך, א א מענטש צו לעבן גוט איז עבודת המידות, צו ברעכן די ego, צו accept ן מצבים, משלים זיין מיט א זאך. טאמער איינער מיינט אז ער וועט ער וועט טוישן וועט וועט אים זיין גוט, ער וועט זיך טרעפן מיט א צווייטע זאך, נישט די זאך, זי וועט זיין מער מסודר אבער זי וועט אים שטיין אויף די וויידל. איך רעד נישט חס ושלום, יא אונז קען מען נישט דן זיין, אבער מען רעדט נישט חס ושלום ווען ס'איז א מען האט א דעת תורה, נישט געזונט, מען קען, ס'איז אסאך מאל אדער ס'איז נישטא קיין ווייב, ס'איז די שאלה איז נישט צו עס איז נישטא קיין ווייב אדער ס'איז נישטא קיין מאן, פשוט ער איז נישט ער איז נישט דא ער איז נישט מיט אונז, אבער ווען מען רעדט פון א זאך וואס יעדע צווייטע אינגערמאן פילט אמאל, כ'האב נישט קיין נערוון, פארוואס האב איך עס געמאכט, און יעדער איינער גייט עס אריבער ערגעץ וואו אין די לעבן, יעדע מאן און יעדע פרוי, זאלסט וויסן אז דו גייסט גארנישט פארדינען אז דו וועסט עס דארפן ארבעטן אויף א צווייטע זאך, איז ארבעט אויף דעם. יעצט דא קומט מען אן צו א זאך וואס הייסט השלמה, און משלים זיין אין יעדע זאך אין די לעבן, כ'מיין כ'האב עס שוין געזאגט דא איינמאל, און מ'מעג איבערזאגן, אמת מיילעך? יא יא יא, דא מעג מען איך זאג אלעמאל אזוי מ'זאגט א גאנצע צייט נייע זאכן, האט מען אדער דעמאלטס גערעדט שטותים אדער יעצט רעדט מען שטותים. אז מען זאגט עס איבער ווייזט אויס אז דאס איז די אמת. יעדע יאר לערנט מען איבער די זעלבע חומש מיט די זעלבע מסילת ישרים מיט די זעלבע מאור עיניים מיט די זעלבע, מען געבט נישט ארויס נייע ספרים, מען לערנט עס איבער און מען פארשטייט עס טיפער. איז איך וויל זאגן א זאך, אין יעדע מצב אין לעבן דארף מען אריבערגיין פיר זאכן, למשל איך וועל נעמען די פשוט'סטע דוגמא, א מענטש לא עלינו איז אוועק, אז אוועק איז גייט מען אריבער פיר מצבים, קודם איז דאס denial, הכחשה, קומסט אמאל ביי א שבעה, די עולם לאכט, איך פארשטיי נישט וואס איז אזוי פרייליך דא, די טאטע איז נפטר געווארן, מען עסט, און זעט אויס ממש אזוי ווי א וואכטנאכט. די סיבה איז די עולם איז denial, מען האט נישט כח צו טראכטן אז די טאטע איז נישטא, אדער די מאמע איז נישטא, אדער די זון איז נישטא, אדער די שוועסטער השם ישמרינו, איז מען לאכט, מען רעדט זיך איין אז באלד עפנט זיך די טיר און די טאטע וועט זאגן. כ'בין בכלל נישט געשטארבן, כ'בין געווען אין מירון בין איך געווען. כ'האב געוואלט זען אויף די pictures ווער וויינט ביי די לוויה און לויט דעם צוטיילט ער די ירושה. עס איז אזא denial. שפעטער קומט די צווייטע זאך, מורא'דיג כעס. פארוואס האט די דאקטאר נישט געזאגט גלייך? ווען ער וואלט געזאגט איהר גיין דאס וואלט מען זיך געקענט ראטעווען. אדער פארוואס האט ער גערייכערט? וואס איז ער געווען אזוי גראב? ער לעבט שוין נעבעך נישט, וואס ווילסטו פון אים? מען רעגט זיך אויפן נפטר. שפעטער קומט א זאך וואס הייסט אבל, מען איז זייער צובראכן, און שפעטער קומט מען איז משלים, מען accept עס. ס'איז לא עלינו מיט א קינד אויכעט. א מענטש ווערט אים געבוירן נישט קיין געזונטע קינד, די ערשטע צייט איז ער denial, ער גייט צו א מומחה, דער מומחה זאגט קוק, ס'זעט מיר אויס אז עפעס איז נישט okay. נא, מיין זון קיינמאל נישט. דו פארשטייסט נישט גארנישט, דו ביסט פון יענע שיטה, יא, איך קען ענק זענען א, גייט ער צו א צווייטער און יענער זאגט, איך מיין אז ס'איז דא דא עפעס, אה, ביסט יענעמ'ס חבר, ביז מ'גייט צו א דריטער א פערדער און איין טאג ווייסט מען אז די זיסע אינגעלע אדער מיידעלע גייט נישט זיין א געהעריגע קינד, דעמאלטס ווערט מען מורא'דיג אין כעס, וואס איך האב שוין געהערט פון עלטערן פארוואס זענען זיי שולדיג אז ס'איז געשען, השם ישמרינו, כ'געדענק כ'האב איינמאל געהאט א איד דא אין אמעריקע, וואס אים געבוירן א down, ער זאגט מיר אז זיין שווער איז געקומען צומארגנס מיט א שרויפל-ציער, מען גייט בודק זיין די מזוזות, האט מען געזאגט שווער, פארוואס זאל מיר איז נערוועז, וויל מיר זען ווער איז שולדיג, ער זאגט מיר נאר דאס האט מיר אויסגעפעלט אז בניכם האט געפעלט א כ', און וועגן דעם האב איך א down די גאנצע לעבן, האט איך נישט מוחל זיין פאר די סופר אין די לעבן, ער זאגט שווער, מען איז נישט בודק מזוזות יעצט, די אנדערע יאר בודק זיין מזוזות. עס איז אזא כעס, און שפעטער איז דא אבל, מען איז זייער צובראכן אז די זיסע אינגל וואס מען האט אים געגעבן א נאמען, מען האט געהאט אזויפיל סימנים, די מאמע, בקיצור מען האט געהאט סימנים אז ער גייט זיין גאר עפעס א חשוב'ע זאך, און צום סוף גייט ער זיין עפעס א, און שפעטער קומט השלמה, און די זעלבע זאך איז אין שלום בית, די ערשטע תקופה מען האט חתונה, עס האט זיך געענדיגט די game, עס גייט אריבער א וואך צוויי, יעדער ווערט ארגינעל, און מען זעט אפא, נישט דאס האב איך געמיינט, גייט מען אריין אין denial, איך העל איר מחנך זיין, אז איך קום אהיים אינדערהיים און ס'איז איבערגעקערט, קען זי רעדן צו די לבנה, בין איך נישטא, ער זעט אז די הפגנה ארבעט נישט, איז ער מחליט אז מ'גייט גיין מיט גוטנס, היינטיגע דורות גייט מען מיט גוטנס, אויב איך קום אהיים און די room איז שיין, קויף איך עפעס, ס'גייט איר אויך נישט אן, טרייט ער ביידע, שפעטער קומט א צייט וואס מ'איז זייער ברוגז, פארוואס די די זאך האב איך האב געבעטן מיין טאטע, גארנישט גייט מיר נישט אן, אבער איך בעט נישט צו א פרומע אדער נישט צו א קאלטע אדער נישט צו א, דאס איז מיר געווען וויכטיג. און דרך אגב, איך האב עס געזען פון גרויסע מענטשן, אז די אייבישטער געבט אונז ביי ביי די חתונה סטראגלען ביי די זאכן וואס איז אונז די שווערסטע, ס'איז פלאי פלאים ווען מ'טראכט, מיילעך ביסט מסכים צו דעם? הונדערט פראצענט? אונז דארפן סטרא. רעד אריין אין mic ר' מיילעך. יא. ווען איך טרעף אים בין איך נישט מוחל, און א חתן א קאלטער אבער אויף א level, איינער האט א געשמאק, א קאלטע קאלטע מענטש, כ'זאג דו האסט דאך באקומען אזא ווארעמע ווייב, זי, דו מיילעך איך ווארען דיך, ער רופט מיך אין א וואך נאך, א וואך צוויי וואכן, מיילעך כ'בין דיך נישט מוחל, נישט דא נאך אזא. דיין קפידה, הא? אבער ס'איז ממש אזוי, איך האב געהערט פון א גרויסע מענטש האט ער געזאגט אז מ'מיינט אז ס'איז עפעס נישט גערעכט זאלסטו וויסן אזוי גייט עס, אונז אונז האבן חתונה זיי ווערן ווערן זיך אויסארבעטן, און זיך אויסארבעטן גייסטו האבן ביי די זאך וואס איז די מערסטע שווער דארט גייט זיין דיין, דער גאר מסודר'דיגער האט א איבערגעדרייטע ווייב, דער שלאמפער צופלויגענער האט א ווייב וואס ער דארף אהיימקומען צען און טאמער איז נישט פינף נאך צען שוין א phone call ווי ביסטו? לאמיר לעבן איך האב נאך ביי מיר איז נאך אכט אזייגער יעצט, זי ווייסט, איך האלט נאך פאר מעריב בכלל, ווייל איך בין געגאנגען ווייל איך בין געקומען, און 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 דעמאלטס איז דא כעס, פארוואס דארף איך סטראגלען מיט דעם, פונקט די זאך האב איך נישט געוואלט, און נאכדעם אויב מען האט שכל, איך זאג, נישט יעדער האט שכל. וואס ס'געשעהט פאר ביידע, ער הייבט אן ווערן מער פונקטליך און זי הייבט אן מער call ן נאר צען נאך אדער פופצן נאך. אויב ס'געשעהט, הלוואי אהרעלע וואלט עס געשעהן ביי אלעמען. אז נישט קומען זיי צו קרבתנו. יא. That was a long כ'האב געזאגט דא pause. שבת ביינאכט אז ווער ס'איז געקומען אויף קרבתנו האט עפעס שלום בית, אז ער האט מצליח געוועזן ברענגען די ווייב אדער די ווייב האט אים מצליח געוועזן ברענגען. א איד האט מיר לעצטענס געזאגט אז אז ער האלט אז שלום בית איז א מאדערנע זאך. ער זאגט מיר אז אין גאליציע האט קיינער נישט געהאט קיין שלום בית. ער זאגט ס'איז געווען א זאך שלום, ס'איז געווען א זאך בית, זיי האבן זיך מיטאמאל געטראפן די ביידע. בפרט ביי חסידים, ביי חסידים האט נישט געדארפט האבן שלום בית, אויב ס'איז נישט געווען גוט אין שטוב איז מען געפארן צום רבי אויף א האלבע יאר. די ליטווישע ווייס נישט וואס זיי טוען ווען ס'איז נישט גוט, די חסידים האבן אלע געהאט וואו צו אנטלויפן. בקיצור. זיי גייען צו מנחה. מנחה איז א פערטל שעה, ס'איז נישט מ'זיצט יא, דא. די ווייב ווייסט נישט דאס. בקיצור, איז דאס איז די זאך, און נאכדעם קומט א זאך וואס הייסט השלמה. דרך אגב, איך וויל זאגן. Acceptance. Accept ן. מיין ווייב איז נישט אזוי שלעכט, און איך בין נישט אזוי שלעכט, און איך בין נישט אזוי גוט, און זי איז נישט אזוי גוט, אבער אונז האמיר אזויפיל זאכן וואס מ'קען מאכן וואס אונז ארבעטן. קענען ווערן מיט דעם, איז שוין, איז איך גיי האבן, ביי מיר גייט זיין אלעס געביגלט, אדער ביי מיר גייט זיין אלעס געביגלט. און איך גיי מיט דעם try ען די best, און ווען מען מאכט דאס, מען accept, און ס'איז נישט שלעכט, איך זאג ווייל היינט איז זייער זייער פאפולער, לא עלינו א מענטש איז אים אוועק א קינד, ביי די לוויה זאגט שוין די טאטע אז ס'ארט אים בכלל נישט, און ער דאנקט די אייבערשטער אויף אכצן יאר, אויף צען יאר השם ישמרינו וואס ער, און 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 ווען די און מען לייגט עס גלייך ארויף, מילא ער האט געזאגט ביי די לוויה ווייל ער האט זיך געשטארקט מיט דעם, מען האט עס שוין ארויפגעלייגט אויף אלע האטליינס און אלע סטאטוסים, שפעטער די דריטע טאג פון די שבעה קומט שוין ארויף די שרייבערס פון ארץ ישראל דאס משפחה דא איז דאס כ'ווייס נישט. מאמענט. מאמענט, און מ'מאכט שוין א אינטערוויו און ער זאגט אז ער שפירט, און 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 די איד איז נאך ביי denial, ער כאפט נאך בכלל נישט אז די קינד איז נישטא, עס גייט אריבער גיין, נאך דריי וואכן גייט ער אריין שבת זעהן אז אלע זענען שוין אהיים, קיינער זיצט דא נישט, קיינער טרייסט אים נישט, און פלוצלינג בענקט ער זיך צו זיין קינד, און דעמאלטס קומט ארויף, אבער ער קען שוין גארנישט מאכן, ווייל ס'שטייט שוין אלע צייטונגען אז ער איז, אז ס'האט אים בכלל נישט וויי געטון. מ'קען נישט איבערטאנצן steps. ס'איז נישט מ'זאגט מ'זיצט ביי קרבתנו, ווייסטו וואס? כ'עקסעפט מיין ווייב, כ'עקסעפט מיין מאן, האהא ס'גייט נישט אזוי. מ'רעגט זיך און מ'זיצט ביינאכט און מ'וויינט אביסל, רבונו של עולם פארוואס? און נאכדעם וואס מ'האט זיך אויסגעוויינט און אזוי, דעמאלטס קומט א מינוט, wow, דאס גייט זיין מיין לעבן. כ'וועל מאכן עפעס אנדערש, וועל איך האבן א נייע זאך. לחיים, א גרויסן שכוח ר' מיילעך. איינער וואס האט קיינמאל נישט געזען א גוטע שלום בית ביי זיין טאטע מאמע, יא ער האט געהאט גאליציאנע עלטערן, סיי סיי אויב ס'איז געפלויגן טעלערס דארטן, which I know personally, און אדער מ'האט זיך ignore ט א גאנץ לעבן, יא די שלום אין די בית האט זיך קיינמאל נישט געטראפן, וואס איז זיין chance בכלל? וואס דארף ער טון? ער טראכט איך וויל האבן גוטע שלום בית, גוטע שלום בית, ער ווייסט ניטאמאל וויאזוי מ'ספעלט עס. זייער א גוטע question ארי, און סייעתא דשמיא פרובירן עס ארויסצוברענגען. Sadly די מציאות וועט זיין טאמער ער לאזט עס אין מ'זאגט אין neutral ער וועט ווייטער פארן גייט אין זיין הויז אויך פליען טעלערס. דהיינו as much אז ער גייט פיינט האבן און ער גייט שעלטן זיינע עלטערן פארוואס ער האט געדארפט אויפגעהאדעוועט ווערן א הויז וואס איז געווען עקלדיג און קאלט און גייען זיין קינדער האבן די זעלבע עלטערן און זעלבע טאטע על כל פנים וואס ער האט געהאט. כ'האב געהאלטן א געזעץ מיט א חתן, איך האב ארויסגעברענגט די point ווייל די חתן איז געווען ביי מיר און געזאגט אז ביי אים אינדערהיים איז געווען זייער זייער אומאיינגענעם to say the least, און ער האט זאגט מיר ער האט זייער זייער מורא, ער איז געווען די יונגסטע, ער איז זיין טאטע איז שוין געווען מסתמא בן שישים, און ער האט געהאט עלטערע ברידער, ער האט געהאט nephews וואס איז עלטער ווי אים, so ער איז געווען א חתן צוזאמען מיט א nephew זיינע וואס איז אויך א חתן, און ער האט געזאגט, ווען איך האב געזאגט די idea האט ער ממש אנגעהויבן צו וויינען, זאגט מיילעך איך ציטער, ווייל די וואך שבת זאגט ער איז ער געווען געזעצן לעבן זיין ברודער, נאכאמאל זיין ברודער וואס איז די טאטע פון זיין nephew וואס איז א חתן, זיין עלטסטע ברודער וואס מאכט חתונה קינדער, און ער געזעצן לעבן זיין ברודער, און זיין טאטע איז געזעצן דארט, ער איז געווען מער אין די back, א גרויסע משפחה מיט קינדער און אייניקלעך, א גרויסע family, און ער איז פונקט געזעצן מער towards די back פון טיש מיט זיין ברודער, און זיי האבן ביידע געקנאקט לצנות אויפן טאטן, אויף דעם אלטן טאטן האבן זיי געזאגט, דו זעץ דיך אראפ, טו אן דיין שטריימל, טו אן די דאס, און די. און בקיצור, און זיי לאכן, כאילו דער עלטערע ברודער זאגט פאר אים, טאטי, איך ווייס, איך כאפ נישט אז איך מאך חתונה קינדער, ער זאל זיך ביטער אויסלערנען, און נאכדעם דער טאטע פארט אריין אינעם חתן אריין, יא, דער אלטער טאטע פארט אריין אין די, אין די חתן, זינג מיט און זאג א תורה, און בקיצור דער ברודער זאגט פאר דיין טאטע, פארשטיי ביסט א חתן, לאז אפ, ער זאל דיך אפלאזן, ביסט א חתן, פערטיג, ס'גייט נישט דורך צען מינוט, און איך האלט מיט ווי מיין ברודער וואס האט פאר צען מינוט זיך חוזק געמאכט פון מיין טאטע איז doing the same exact thing צו זיין זון דער חתן. נו וואס זינגסטו נישט? וואס דאס? טו נישט פארבענטשן. וויאזוי קען דאס זיין? אה. וויאזוי קען דאס זיין? ווייל טאמער דו גייסט נישט טון active action, זאל זיין קומען צו קרבתנו, זאל זיין טון עפעס, גייסטו נאכמאכן פונקט וואס דיין טאטע האט געטון. אבער ער האט עס דאך אזוי פיינט. וויפיל דו האסט עס פיינט, גייסטו נאכגיין דערמיט, ווייל דאס האסטו אויפגעוואקסן און that's your DNA. ווייל ער לויפט אוועק אזוי ווייט אז ער קומט צוריק? You could change it. You could change it. אבער האסט to be active און it's שווערע ארבעט. רבותי, ס'איז זייער שווער. איך זאג א זאך וואס איך וויל נישט קיינעם צוברעכן דערמיט. ס'דא א saying אין rehab, מ'זאגט once a addict always a addict. ווייסט וואס אויף אידיש? מי שהיה מכור מכור לעולם. מי שהיה מכור מכור לעולם. מכור, יא. ווי זאגט מען עס אויף אידיש? איינער וואס addicted. איינער addicted איז addicted פאר אייביג. ס'איז א בחינה פאר א נזיר, ס'דא הלכה איינער וואס איז א נזיר טאר נישט דורך walk ן א וויינגארטן. פארוואס נישט? דו האסט א שוואכקייט פאר וויין, האסט געטרינקען וויין, איך ווייס איך מעג יא דורך walk ן א וויינגארטן ווייל איך האב נישט מורא אז איך גיי יעצט אנפאנגען קנאקן וויין, דו טארסט נישט דורך walk ן א וויינגארטן, די ערשטע זאך מ'זאגט פאר א addict, פאר איינער וואס איז געווען addicted, ס'איז זיין א בית מדרש ביי דיר אין די corner, ס'דא דארטן גוטע Jack Daniel's, דא גוטע Blue Label, דאווען נישט אין יענע בית מדרש, איך מעג יא דארט דאווענען, ווייל איך בין קיינמאל נישט געווען פארקויפט פאר ברויפן, דו טארסט נישט דארט דאווענען, און טאמער גייסטו זיין א אויבערחכם און דאווענען און מיט א חשבון איך גיי גארנישט טרינקען, גייט מען דיך דארפן אהיימשטופן מיט א בענקל. דו walk סט נישט אהיים. There's no way. פארוואס? ווייל דו ביסט געווען פארקויפט. So וואס זאגסטו די זון דארף לענינינו, דער מענטש וואס איז אויפגעוואקסן אין א שטוב וואו ס'איז געפלויגן טעלערס, גייסטו האבן א צלקת, גייסט האבן א scar דיין גאנצע לעבן, דו גייסט דארפן ארבעטן סאך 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 שווערער כדי דיין שטוב זאל זיין א געזונטע לעכטיגע שטוב. דו קענסט עס טון, דיין motivation זאל זיין אז דיין קינדער זאלן נישט דארפן זיין דער וואס זיי זאלן האבן א צלקת, זאלן האבן א scar אויף זיי. אבער יא, דו גייסט דארפן שווער ארבעטן, רבותי, אבער די results איז סאך מער, די מער וואס דו האסט געקומען פון א שווערערע שטוב, ווען דו גייסט עס דורכמאכן, איך זאג דאס פון זייער א שטארקע פלאץ, דו גייסט עס דורכמאכן, גייט דיין שלום בית, דיין relationship מיט דיין ווייב, דיין relationship מיט די קינד קומט צו א פלאץ ווי אלע דיינע חברים וואס זענען געוואקסן אין די שיינע גוטע שטובער, they'll never be able to reach א בחינה פון מקום שבעל תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים כל העולם, די connection וואס א בעל תשובה האט מיטן אייבערשטן, די געהעריגע מענטש, ער האט קיינמאל נישט געהאט די challenge, ער ווייסט נישט, ער פארשטייט נישט די בעל תשובה'ס connection מיטן אייבערשטן, ווייל ער איז קיינמאל נישט דארט געווען. דער אינגערמאן וואס איז געקומען פון א שווערע שטוב, און ער האט זוכה געווען צו דורכגיין דאס, we'll talk about later how to do it, אבער די idea ווי דו גייסט עס קענען דורכגיין, ס'איז שווער נאכאמאל, ס'איז ביטער שווער, and the biggest thing איז, כ'האב עס אפאר צענדליגע מאל במשך שבת געזאגט, you will have setbacks, דו גייסט צוריק טראסקענען, האסט געארבעט א יאר צייט אזוי ווי אין addiction, האסט געהאט א יאר צייט געווען clean, און א אוי ער איז צוריק געפאלן, גיי ווייטער, דו גייסט האבן אזא ביסט א גוטע ווייב, מאן, ביסט געווען אזא גוטע ווייב, ס'איז דורכגעגאנגען א חודש, צוויי, און all of דו ווייסט האסט דיך פארלוירן, האסט אנגעזידלט דיין ווייב און דו קוקסט אין שפיגל און דו זעסט דיין טאטע שרייט יעצט, ווי בין איך צוריק אנגעקומען צו זיין מיין טאטע? איך ארבעט אזוי שווער שוין דריי יאר, that's it, לאז מיך אפ, וואס איז געשען ביי addiction, that's it, it's over, איך גיי never do it, און he ODs. Most OD happens נישט ווען מ'איז אויף די סחורה. איך מאך מיך נישט וואס איך ווייס וואס הייסט OD, וואס איז OD? מנת יתר. וואס? מנת יתר. מנת יתר, okay. Overdose. Overdose. Most overdose געשענט נישט ווען מ'איז אויף דעם, ס'געשענט ווען מ'איז געווען clean פאר א תקופה, מ'איז געווען גוט, ער האט די שוואכע מינוט, בום! איך בין אנגעקומען צו א זאך, איך בין דאך שוין געווען clean פאר א יאר, איך בין clean פאר צוויי יאר, יעצט די צובראכענקייט ווי די אלע צדיקים האבן געזאגט, דער יצר הרע דארף נישט די עבירה, ער דארף די ווייטאג נאך די עבירה, דאס איז דורך ווייל האסט גענומען דעם pill, האסט גענומען דעם, גייט ניין, ווי בין איך צוריק געפאלן און לאז מיך אפ, I have no hope, און דעמאלטס OD. האסט געזאגט א מורא'דיגע זאך, ווען דו האסט אנגעהויבן האסטו גערעדט פון יענער וואס האט נישט קיין שום chance פאר נארמאלע שלום בית אויב ער גייט נישט ארבעטן שווער, כ'האב אנגעהויבן רחמנות האבן אויף אים, כ'האב געוואלט מאכן אזא WhatsApp group אפשר מ'קען אים מחזק זיין, יעצט זאגסטו אז ער האט אסאך א גרעסערע potential פאר בעסערע. אבער די greater די risk. וועגן דעם בין איך געווען אין אזא ישיבה. נו אבער יעצט פארשטיי איך. לאמיך נאר לייגן א close אבער אין יאר ניין די זעלבע זאך. איך האב געארבעט גיין צו קרבתני און באמת איך האב מיך אנגעהויבן מקבל זיין זאכן און איך בין געפארן ס'איז דורכגעגאנגען א דריי חדשים פיר חדשים ס'איז אנגעקומען פסח ס'איז געווען עפעס א אנגעצויגענע מצב און איך בין איך זעה מיך נאך א מצב פון צוויי יאר צוריק איך האב אפילו געגעבן אפשר א push פאר מיין ווייב איך האב אפילו געגעבן א פראסק פאר מיין בחור איך האב געטון א זאך וואס איך האב נישט געטון אין צוויי יאר און דעמאלטס גיבט מען א פאל אריין אין די depression, you know what, I'm never having שלום בית, לאז אפ, it's not for you, it's a thing of the past, and just don't even invest anymore. דאס דארף מען זיך watch ן. So יא, איינער וואס איז געקומען פון א שווערע פלאץ, זאגט אלץ אזוי ווי די stock market, איינער נעמט א מיליאן דאלער invest אין די stock market, יא, ס'קען זיין צוויי וואכן גייסטו האבן צוויי מיליאן, אבער ס'קען אויך זיין וועסט האבן גארנישט. איינער וואס אויסגעווייזט א שווערע שטוב איז געלט אין די stock market. דו האסט potential מיט שווער ארבעטן אנצוקומען צו א פלאץ ווי קיינער פון דיין חברים זאל נישט אנקומען, דו האסט אבער אויך א גרויסע chance אז דו וועסט אנקומען צו גארנישט. פארוואס האב בין איך דא? ווייל די אייבערשטער ווייסט דו האסט א נשמה וואס דו קענסט אנקומען, אבער דו קענסט אויך פאלן. דער וואס איז אויפגעוואקסן אין א beautiful לעכטיגע שטוב איז א געוויסע בחינה געלט אין די באנק. איין פראצענט א יאר. דו האסט נישט קיין פאטענשאל צו טראסקענען, ביסט אין א סטעיבל שטארק, דו האסט נישט די גרויסע פאטענשאל אנצוהערן די דיעפ דיעפ הויכע קרעזי, ביסט אין זייער א העלטי, און מען דארף האבן ביידע אין כלל ישראל, ס'איז אקעי. דאס איז אויף יעדע שוועריקייט. דאס איז די בחינה פון שלא עשני אשה, פון די מאן, פון די פרוי, ס'איז מען דארף האבן ביידע מינים, מען דארף האבן די wow wow מענטש, און מען דארף האבן די וואוילע גוטע, ס'איז דא אלע מיני מענטשן, און פארקערט, און די אלע מענטשן, ס'איז פון מיך און פון אזוי סאך מענטשן, איך האב געארבעט מיט כמעט יעדער משפיע היינטיגע צייטן, יעדער גרויסע משפיע, יעדער רעדנער וואס רעדט פון די הארץ, ער האט געהאט די potential צו זיין די גרעסטע אודי אויפן וועלט, צו זיין די גרעסטע אפגעפארענע, די גרעסטע פאררוקטע משוגענער, און די אייבערשטער בסייעתא דשמיא דורך זיינע וועגן האט ער זוכה געווען צו זיין די high potential, אבער ער וואלט געקענט פונקט אזוי זיין, ענדיג נאר מיט א מדרש תלפיות, כ'ווייס נישט כ'רעד שוין צו לאנג, מדרש תלפיות פרעגט א קשיא, ווי אזוי קען זיין אז יעקב אבינו איז געגאנגען אזוי, ווייל ער האט געזען ס'גייט ארויסקומען פון פון אפרים ירבעם בן נבט, ס'איז נישט קיין בחירה? יעקב האט שוין געזען ס'גייט זיין ירבעם בן נבט ווי די בחירה? זאגט מדרש תלפיות, ירבעם בן נבט האט געהאט די potential ער געקענט זיין גרעסער ווי דוד המלך, אזוי שטייט גרעסער נאך דוד המלך, ער געקענט זיין גרעסער ווי דוד המלך, אבער ער האט אויך געקענט זיין ירבעם בן נבט. ער האט געהאט א בחירה, אבער ס'איז אזא crazy נשמה, א נשמה אז ער קען זיין גרעסער ווי דוד המלך, און א סעקונדע שפעטער קען ער זיין קלענער, ירבעם בן נבט איז גע'חוטא מאכט ער האט אונטערגעברענגט גאנץ כלל ישראל. דאס איז די בחינה פון יעדע מענטש, א מענטש וואס איז געקומען פון א שווערע background זאלסט וויסן דו האסט potential צו האבן די most crazy שלום בית און די most amazing relationship מיט דיינע קינדער, האסט די potential צו זיין א טעראריסט און א monster און הרג'נען דיינע קינדער בידיים. It's gonna be your choice וויפיל ארבעט דו ווילסט אריינלייגן צו זיין א וועלכעץ פון די צוויי, דו גייסט נישט קענען זיין קיין נארמאלע מענטש, אדער גייסטו אזוי ווי די פריער געזאגט, אדער גייסטו האבן א מורא'דיגע deep meaningful relationship, אדער די פארקערטער, און ס'איז דיין עבודה, דיין commitment היינט דא, זיך אונטערצונעמען, איך וויל זיין אין די רעכטע לאגער, און דער וואס גייט אריינברענגען א מורא'דיגע positive energy אין מיין הויז. בעזר השם thank you so much, was the longest speech so far. דו האסט א opportunity, איך גיי דיך אקיופייען, check אויס דא די שאלות אויב דו זעסט עפעס גוטס, און ביזדערווייל איך פרעגן ר' פנחס, מעג מען זיין אפן וועגן אלעס מיט די ווייב אדער ס'דא lines וואס איז נישט כדאי? און אויב דו ווילסט א משל, כ'האב עטליכע. קודם כל די עולם איז זייער נייגעריג. That's my job. כ'וויל נאר פאר די מיילעך רעדט אזוי גוט, איז וויסן מיילעך, אפילו האסט גערעדט אויף ענגליש כ'האב אלעס פארשטאנען. ניין, ס'דא אמאל א מענטש רעדט פון די הארץ, כ'וויל, כ'מעג צולייגן א ווארט אויף אים? וואס דו ער האט דאך קוים ווילסט, וואס גערעדט דו אפאר ווילסט. ווערטער מיילעך. Hundred percent. איז אזוי, כ'וויל זאגן א זאך, ס'זעהט אסאך מאל פאר אינגעלייט, יא די יונגע אינגעלייט זיי האבן נאך יעצט די צוויי ברירות אדער אדער, און איך גלייב מיילעך וועט מסכים זיין וואס איך זאג, אז נישט א חילוק ווי אלט מ'איז, און נישט א חילוק צו מ'איז שוין חתונה געהאט דרייסיג יאר, צו צוואנציג יאר, צו פערציג יאר, מ'קען יעדע מינוט פאררעכטן, ס'הייסט ס'איז שווער צו פאררעכטן, ווייל אויב מ'האט פערציג יאר געבוליט איינער די צווייטע איז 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 חוץ וואס מ'איז געקומען פון א שטוב האט מען שוין ברוך השם אייגענע history פון אבער מ'קען און ס'ווערט ס'שטייט נישט אין קיין שום פלאץ אז אויב מ'האט ביז די פערציג געלעבט אין דר'ערד דארף מען אזוי דארף מען דאך אזוי באגראבן מ'קען מחליט זיין איך גיי אריין אין א ארבעט און אונז גיימער זיך איבערבעטן אונז גיימער זיך מוחל זיין און מ'גייט אנהייבן לעבן גוט מיילעך ס'ריכטיג וואס איך זאג? ער זיצט און ליינט דא די שאלות וואס מ'האט אריינגעשיקט. איך זאג אז מ'דארף וויסן אז מ'קען פאררעכטן אפילו איינער קומט פון א שווערע שטוב און ער האט געמאכט mistake ן קען מען קען מען. פאררעכטן אפילו צולייגן, די פאררעכטן איז אסאך שנעלער ווי דו קענסט דיך פארשטעלן, דו קוקסט אן פערציג יאר האב איך געבוליט מיין ווייב, געכט פערציג יאר ניין ניין ניין, און איך האב עס געזען, דו האסט פערציג יאר געבוליט דיין ווייב אמאל מיט א, עס קען זיין literally א וואך צוויי, און איך בין נישט מגזם, א וואך צוויי, דו מאכסט א commitment, all of a sudden געזען רגע רגע, זאכן האבן זיך אזוי שנעל געטוישט, we can have setbacks afterwards, אבער די רגע די ווייב פאנגט אן, די מאן פאנגט אן פילן, איך בין געווען א nasty פרוי אזוי לאנג פאר מיין ווייב, דארפסט נישט יעצט זיין א גוטע ווייב פאר פערציג יאר, דו קוקסט אן אז איך האב פערציג יאר געבוליט מיין מאן, דארף איך יעצט פערציג יאר, ניין ניין ניין, די change געשענט זייער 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 שנעל, סאך שנעלער ווי דו האסט דיך אמאל פארגעשטעלט. Very good. איך האב א אינטערעסאנטע מעשה אויב דו ווילסט א break צו טראכטן אביסל וויאזוי איך האב איך האב געפילט אבער איך וויל עס זאגן anyway. יא יא. וויאזוי איך האב געפילט אז שלום בית איז א וויכטיגע זאך, the hard way, וויאזוי זאגט מען the hard way? בדרך הקשה. איך אלעס ברוך השם לערן איך זיך די די דאס. איך בין געווען א manager אין תפארת מרדכי אין א חתונה זאל, איך פלעג זיצן מיט מחותנים פאר די menus, און איינס נאך איינס נאך איינס נאך איינס. אפשר אונז האבן באקומען די שוואכערע מחותנים, אבער רוב גארנישט געהאט איינער מיט די אנדערע, ס'איז געווען ערגער, ס'איז געווען איינמאל קלעפ, געהעריגע קלעפ מיט שעלטן, איך האב מיך ממש דערשראקן, איך זאג איך טשארדזש אסאך מער פאר שלום בית, די דזשאוק האט נישט געארבעט, איך בין ארויסגעגאנגען פון דארטן, אבער איך האב געזען אז ס'איז נישט דא גענוג פרענדשיפס, ווען האב איך מיך עכט אויפגעוועקט, ס'איז אריינגעקומען איין קאפל, און זיי האבן עכט enjoyed די company פון each other, זיי זענען געווען friends, עכטע friends, איך האב יארן נישט געזען אזא זאך, איך בין אהיימגעקומען איך האב געזאגט פאר מיין ווייב, אונז אונז דארפן זיך יעצט אויפוועקן, מען גייט נישט ווארטן, מען גייט חתונה מאכן און דעמאלטס אונז גייען ווערן friends און מען גייט עס אנהייבן מאכן יעצט, און ברוך השם. יא. דאס האב איך געוואלט פארציילן. זייער שיין. און ס'האט מצ. יעצט וועל איך דיר פרעגן א שאלה און ס'האט מצליח געווען. מיין ווייב איז דא so איך וויל נישט. שוין. אבער אז מ'קען עס זאגן. פון מיין זייט האט עס מצליח געווען ברוך השם. קוק אז מ'קען עס זאגן אין public מוז זיין אז ס'האט מצליח געווען. הודו לשם. כ'וויל זאגן א זאך, מ'פרעגט צו מ'דארף זיין אפן. ס'איז זייער א שווערע שאלה צו מ'דארף, כ'האב געהערט פון מיילעך, כ'בין געזעצן די וואך ביי מיילעך, כ'האב אסאך זאכן געקויפט און ס'גייט גיין ווייטער. איבעררעדן, יא. יא, מ'גייט טוישן די logo. יא יא. איז ר' מיילעך האט געפרעגט, ער האט גערעדט אויף א אנדערע זאך צו מ'דארף, די שאלה דארף איז זייער א ביזנעס שאלה, מ'דארף צו מ'דארף נישט, ווען מ'האט א שותפות איז די שאלה וואס דארף איך, וואס דארפסטו, ווען מ'לעבט גוט איז נישט די שאלה וואס דארף מען זאגן פאר די ווייב און וואס דארף מען נישט זאגן פאר די ווייב, אונז דארפן צוקומען צו א מצב אז ר' מיילעך האט געזאגט יודע און איך וויל זאגן פון והיה לבשר אחד, אזוי ווי פאר דיר קענסטו אלעס רעדן און אלעס דערציילן, איז פאר די ווייב דארף מען קענען רעדן פון אלעס, און די עכטע שלום בית איז, איך איך האב עס אויך גערעדט זייער לאנג שבת, אבער איך וועל עס זאגן אין ממש אין א ווארט, אז איך האב א, איך וועל עס אפשר זאגן אזוי פון די ווייטאג, ליידער א גאנצע טאג זענען אונז אין א אין א אין א game, אונז מ'גייט אנגעטוהן, מ'שפילט אז מ'איז פרייליך, מ'שפירט מ'שפילט אז ס'ארט נישט, מ'שפילט אז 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 איך בין מצליח, און מען האט נישט קיין פלאץ ווי מען מעג זיין זיך, ווי מעג איך זיין איך? גייט מען צו א therapist און און מען זעט אז קיינער זאל נישט זען, מען רוקט פארהאנגען, דו גייסט אריין יענער גייט ארויס, און דעמאלטס זיצט ער קעגן די די therapist, דריי הונדערט דאלער א דריי פערטל שעה אויפן סעקונדע ענדיגט זיך עס, און דו זאגסט אים, כ'וועל דיר זאגן די אמת, איך האב מורא פון קאקאראטשן. יעצט ווען איך וועל עס זאגן פאר מיינע חברים, וועלן זיי זאגן, זאג, ביסט א baby? ס'איז נישט געווען זייט אדם הראשון א cockroach האט אויפגעגעסן א מענטש. אבער איך זיץ קעגן די therapist, זאג אים, כ'האב מורא פון קאקאראטשן, ער קוקט מיר אזוי אריין אין די אויגן, און ער פרעגט מיר צו דו האסט מורא פון לעבעדיגע אדער פון טויטע? איך זאג אים פון ביידע. בדרך כלל זאגט ער שפעטער אז ער האט אויך מורא געהאט אמאל פון אזעלכע זאכן. און מ'גייט ארויס אזוי צופרידן, פארוואס? כ'האב געמעגט זיין מיר, כ'האב געמעגט זיין שוואך, כ'האב געמעגט זיין פארשעמט, כ'האב געמעגט זיין העלף סעלף קאנפידענס, וויאזוי זאגט מען? סעלף? ניין, אז מ'האט נישט low, low, low confidence, low confidence, כ'האב געקענט זיין. איך האב נישט ביטחון עצמי. יא יא. פגיע, זה פגיע וזה גם בלי ביטחון עצמי, איך האב נישט קיין, עס איז אזוי גוט צו זיין איינמאל איך, און שפילן א גאנצע טאג פאר די גאנצע וועלט, אז די אייבערשטער העלפט מען לעבט מיט די ווייב, מען קען אהיים קומען אין שטוב, און זאגן איך וויל דיר זאגן די אמת, איך מיין איך האב מיך אזוי פארשעמט אין שול, איינער האט מיך געגעבן א push אוועק, יעצט וויסן איך איך האב לעצטנס anxiety פון עפעס, איך שעם מיך, און די ווייב קען זאגן פאר די מאן, און דאס מאכט אזא נאנטקייט, ווייל איך מען האט עס נישט אין די לעבן אז מען קען זיין זיך. במילא וואס, דאס איז בתנאי, איך מוז זאגן א וויכטיגע זאך, אז מען ווארפט עס נישט צוריק. ס'איז נישט אויב איך האב דיר געזאגט א שוואכקייט, מארגן וועט זיין עפעס א וויכוח, עסטו אריינקנאקן יא, שפעטער האט מען מורא, שפעטער פארשעמט מען, דו אליין האסט געזאגט אז דו פארשעמסט זיך פון יעדע זאך, איך האב דיך שוין עפעס געזאגט, דאס דארף זיין, מען טשעפעט עס נישט, אבער אז א couple קען זיין אפן, ס'מאכט אזא נאנטקייט, ווייל דאס הייסט והיה לבשר אחד, פאר מיר אליין שעם איך מיך נישט צו זאגן אז איך בין מקנא, און און אז א אינגערמאן קען אהיימקומען אין שטוב און קענען זאגן די ווייב זעסט כ'בין אזוי מקנא מיין חבר, און זי וועט אים נישט זאגן ביסט מקנא, דו ווייסט נישט אז א קינד, זי וועט אים זאגן wow ס'איז זייער שווער, איך ווייס, און די און די מאן וועט זאגן, מען דארף נישט געבן עצות, מען דארף נאר לאז מיר פילן אביסל וואס איך פיל, share עס מיט מיר, און א גוטן טאג. וואס דארף מען נישט זאגן? די גמרא זאגט אז אז וויי איך האב פארגעסן די גמרא, איך זעה אונז אלע האבן פארגעסן די לעבן גמרא. ארי טאר מען נישט זאגן צופיל גמרות, האסט געהאט א גאנצע מעשה מיט. אבער דאס איז זיכער אז ס'איז דא זאכן וואס ס'געט גארנישט צו אז מ'זאגט אז א ביסט געגאנגען אין די גאס און ביסט נכשל געווארן אין שמירת עיניים, ס'איז נישט די ביזנעס פון די ווייב. האסט היינט גע'חלומ'ט גאנץ שמונה עשרה איז אויך נישט די ביזנעס פון די ווייב. און אז די ווייב האט היינט נישט אנגעיאגט דאווענען מנחה, אדער זי האט גערעדט א לאנגע לשון הרע מיט איר חבר'טע, ס'איז נישט די ביזנעס פון די מאן. ווייל דאס מאכט נישט נאנט. וואס גייט מיין ווייב האבן אז זי וועט וויסן אז איר מאן איז היינט וואס וועט דער מאן האבן אז ער וועט וויסן אז די ווייב האט היינט געזאגט א גראבן שקר פאר איינעם? דאס איז ביני לקוני. אבער יעדע מין זאך וואס איך קום, איך מיין אז אונז פילן עס אינעווייניג. איך פיל אז אז איך מוז עס מיט איינעם share ן, זע אז די שטוב זאל זיין די פלאץ וואו דו קענסט זיי אביסל שוואך, זיי אביסל פארשעמט, זיי אביסל דערשראקן, ס'מאכט אזוי מיר נאנט, איך קען ענק זאגן אז דא שבת אליין, ס'האט מיר אזוי איבערגענומען, ווייסט מיילעך זאגט אז ס'ווערט אין א, ר' מיילעך זאגט אז ס'ווערט אין איינעם, ווען איך זאג מיילעך האב איך געוואלט זאגן ר' מיילעך, מ'מאכט אזא גוטע געפיל, זאג איך, עס פליט זיך ארויס א מיילעך, אבער מיילעך זאגט אז ס'קען ווערן אין איין מינוט, און איך האב די שבת געזען אפאר couple ך, אפאר couples זענען געקומען נעכטן ביינאכט, מען האט גערעדט אז מען דארף זיין אפן, איך האב אויפגעמאכט עפעס א זאך וואס ער זאגט מיר צען יאר האב איך עס נישט געקענט זאגן, און דו זעסט ווי די couple זיצט, איך בין זיכער זיי זענען צען מאל נענטער ווי זיי זענען געווען פארדעם, ווייל פלוצלינג זיץ איך, ווען איך לעב מיט איינעם וואס ער איז איינגעפאקט און איך בין איינגעפאקט, איך לעב נישט מיט דיר, איך לעב מיט דיין, דו קענסט די געפיל אז דו רעדסט מיט א מענטש, און דו פילסט אז דו רעדסט מיט דיין secretary, דו, ער try ט דיר מאכן א רושם אז ער איז, איך וויל אים זאגן, רבי איד, איך האב געזען איינמאל די נאמען פון דעם, איינער האט מיר געזאגט אז ער מאכט התבודדות, און ער האט געהאט אלעמאל עפעס א פינטל וואס דאס האט ער נישט געוואלט רעדן מיט די אייבישטער, דאס דערציילט ער אים נישט, און ער זאגט מיר איינמאל איז ער געווען און האט געפילט ווי די אייבישטער זאגט אים ריק אוועק, איך וויל איך וויל דאס, דאס, די שווארצע פינטל, איך וויל עס זען, איך וויל רעדן פון דעם, די קאלויד איז קען מען נישט זיין נאנט, נאנט איז טייטש איך קען זיין איך, און דו קענסט זיין דו. מען קען וויינען און מען קען זיך פרייען. וואס ס'איז דא איין part אויב די מאן איז צו צובראכן און צו שוואך קען עס אוועקנעמען די גאנצע גב די גאנצע רוקן ביין פון די ווייב ווייל פאר די ווייב איז די מאן די רוקן ביין ער איז די man of the house. ארי איך וויל דיר זאגן א זאך, ווען א מאן איז צובראכן און פארשעמט איז די ווייב זעהט אז ער איז צובראכן און פארשעמט, די זאך איז נאר אז ער זאגט איר עס נישט, ס'איז נישט ער בלייבט די גרויסע רוקנביין, א צופאטשטער מענטש איז נישט קיין רוקנביין, דווקא ווען און חוץ פון דעם, דאס איז די טעות, למשל ארי האט מיר יעצט געגעבן א גוטע זאך, א מענטש ווערט נישט קליין אז ער האט חולשות, מען ווערט נישט קליין. איינער וואס ער האט anxiety איז ווייניגער ווי א מענטש וואס האט נישט anxiety, איינער וואס ער האט וואס ער וואס ער איז sensitive איז ווייניגער ווי איינער וואס איז נישט sensitive, איינער וואס ער וואס ער האט נישט קיין self איז ווייניגער. מען ווערט נישט ווייניגער, פארוואס? ווייל אונז האבן עס אלע. שאלה איז נאר וויפיל מען זעט עס און וויפיל איך רעד פון דעם. און דווקא איך מיין אז ווען א מענטש איז אמת'דיג, אמת האט חן, אמת, מענטשן connect ן צו אמת, מענטשן ווילן זיין נאנט מיט איינער וואס ער שפילט נישט, איז איך מיין א פרוי פילט זייער נאנט צו א מאן אפילו. איך קען comment ן אויף די די לעצטע נקודה דא, איך האב עס אביסל נעכטן גע touch ט, דאס אז זאגסט אז א מאן איז אזוי צעבראכן, און איך אסאך מאל הער איך עס, אינגערמאן איך קומט ארויס איך פיל אזוי bad פאר מיין ווייב, זי איז אמת אזא special פרוי, א געלונגענע א טיכטיגער, א פירט א ביזנעס, זי איז נעבעך אריינגעפאלן מיט אזא פארריקטע מאן, און ער מיינט עס אמת'דיג, עס טוט אים אזוי וויי, ער פילט עכט bad פאר זיין ווייב, ער איז נעבעך אזוי צוקלאפט, אבער ווען ער גלייבט און ער פארשטייט באמת, די גאנצע געלונגענע טיכטיגע פרוי איז נאר דורך דיר, אה מיילעך אל תגזים, באמת, דו כאפסט נישט דיין ראלע, א אינגערמאן זאל כאפן דא זיין ראלע וואס ער האט אין זיין ווייב'ס לעבן, ווי ס'שטייט אין ספרים קליינע אותיות, דלית מגרמה כלום אז מלכות האט דלית מגרמה כלום, ס'דא א זאך הייסט מלכות, ס'האט גארנישט פאר זיך, א מאן פארשטייט יעדע שמייכל, יעדע גוט ווארט, יעדע בליק, דאס איז oxygen פאר זיין ווייב, ס'בויט איר אויף, ס'מאכט איר פילן גוט, ס'מאכט איר געשמאק, האלט דיך נישט אזוי קליין, זיי נישט ווי די פיל, ס'דא אזא saying, זיי נישט ווי א עלעפאנט וואס לא מכיר בכוחו, ער קען נישט זיין כח, מען גייט צו א סירקוס, צו א קרקס, און מען נעמט מיט א קליינע שטריק, איז דא א ריזיגע עלעפאנט. די עלעפאנט אין א סעקונדע ער קען אוועק ווארפן די מענטש מיט די אייזן מיט די גאנצע זאך, ער כאפט נישט די כוחות וואס ער האט, ווייל געווען אמאל א קליינע עלעפאנט א קליינע אינגל האט מען אים צוגעבינדען ער האט זיך נישט געקענט ארויסרייסן דעמאלטס פון דעם גראבע קייטן האט ער אפגעמאכט אז איך קען נישט, דער אינגערמאן האט געהערט אלס בחור איז עס נישט, פון זיין טאטע איז עס נישט, בערך ביזן חתונה האט ער געהערט א חשבון פון צווישן מינימום צווישן דרייסיג און פערציג טויזנט מאל אז עס נישט, ער כאפט נישט אז פאר דיין ווייב ביסטו די גאנצע לעבן, אלעס, דו ביסט אלעס פאר דיין ווייב, און ווי צעבראכן דו ביסט, דו זאלסט נאך אלץ גלייבן אין זיך אז דיין שמייכל, דיין גוט ווארט, דאס איז דיין ווייב'ס oxygen, דאס אליינס, די אמונה וואס דו גלייבסט אין דיך אליינס, וועט דיך קענען האפנטליך געבן די כח זיין די גיבוי פאר די. דאס איז געווען איינע פון די most powerful lines וואס איך האב באקומען פון דיר די שבת, איז אז ווען א מאן כאפט ווי סאך זיין קאמפלימענט טוט אויף פאר די ווייב, וואלט ער געשטאנען און געקאמפלימענט א גאנצע טאג. so דאס איז א נייע pickup. כ'האב עס נישט געהערט פארדעם. וואס טוט מען? אה? דער מענטש ווערט געגעבן קלאפ, נישט געגעבן א קלאפ יעצט? אה, ער ווייסט נישט, ער איז שוין נישט דא, פארשטייסט? ער איז שוין נישט דא. האהא, זיי האבן געכאפט די hint. Thank you מיילעך. וואס זאל א מענטש טון יעצט? ער גייט יעצט אהיים פון קרבתנו, ער זאל inspired, ס'איז שלום בית, מ'גייט מאכן א נייע שלום בית, ווי האסטו געזאגט, ביז צוויי וואכן האב איך א change life, וואס מאכט sense, ווייל פאר פערציג יאר האט געווארט, צוואנציג, any number, האט געווארטן די מאן אדער די ווייב פאר די צוויי וואכן, און ווען די צוויי וואכן איז געקומען, וויאזוי זאגסטו ברעכט מען טעלער פון אנהייב אויף די גוטע וועג, so וואס זאל א מענטש טון יעצט, ער גייט יעצט אהיים, step one. Step one דארף מען דאנקען די אייבערשטער אז עס איז אהער געקומען. אמת. נאו step two וועט זיין לאמיר פון דאס מאכן א conversation פאר די ווייב, מ'האט א לאנגע drive אהיים, האפענליך נישט צו לאנג, ס'זאל נישט זיין קיין טרעפיק, איך האף avoid די טרעפיק, און מ'קען איבערשמועסן א נקודה שנגע לליבו לאותו עת, לאמיר זיך connect ן צו א נקודה, מען גיבט אזוי סאך information, אסאך מאל מען walk ט אהיים פילט מען פילט ווי א וואקעדיגע דיסק אנקי, א וואקעדיגע USB, ער walk ט און ער ווייסט נישט, ער ווייסט אריין plug ן, אבער ס'איז יעדער געהערט, ער געהערט איין line, זי האט זיכער געהערט איינס צוויי lines, די זי, לאמיר מאכן א סיכום פון lines וואס איך האב געהערט וואס touch ט מיך, איך האב געהערט טויזנט זאכן, זאכן זענען שיין, inspiring, פששש, דאס איז גוט, א שאד אז פעטער יענקל איז נישט געקומען, ער וואלט געקענט נוצן יענץ, און ער וואלט געקענט נוצן דאס, wow, ווען מיין חבר קומט ווען אריין צו יענעם שיעור וואלט ער זיכער געהאט, ס'דא זאכן וואס דו ווייסט, דו האסט עס שוין גע sort ט, דער חבר וואלט ווען געדארפט קומען צו יענע שיעור, ס'איז א שאד אז דער חבר האט נישט געהערט די line, דו האסט שוין אלץ גע sort ט. כ'האב געמיינט נאר איך טראכט אזוי. דערמאנט מיך פון א מעשה, ס'איז אמאל געווען, ס'איז א אמת'דיגע מעשה, אמת'דיגע מעשה מיינט אז ס'איז נישט אמת, יא אמת'דיג, אז ס'איז געווען א שיך וואס האט פאר א מענטש, א רב האט פארגעלערנט עפעס א זאך, ס'איז עפעס א תורה ס'הייסט ועיקר הסתכל על עצמו, א גאנצע תורה אויף די ועיקר הסתכל על עצמו, הסתכל על עצמו, מה שביד, אין ארץ ישראל איז דא א גרויסע באנק, די advertisement פון די באנק אין ארץ ישראל הייסט מה שביד בטוח, ס'איז א slang וואס מ'נוצט פאר די באנק, יו נאו, ווען דו האסט אין דיין הענט איז דאס איז פארזיכערט, קום לייג אריין דיין געלט ביי אונז, דאס איז א מין פרסומת וואס מ'האט געמאכט דארטן, און בקיצור ס'האט. ס'האט ווי האב איך געוואלט זאגן? על עצמו, הסתכל על עצמו. עס איז ווי געזאגט א שמועס שיעור דארט וועגן און ווען די מאכט זיך א מאכן חשבון הנפש יעדע נאכט יעדע תקופה יעדע סוף וואך יעדע ערב ראש חודש אזוי ווי מען ענדיגט געט זיך א רוף אן איך הערט רבי יעקב וואס דער רב האט געזאגט העיקר להסתכל על עצמו. ס'איז זייער שיין אז מען קומט אויף חתונה מען סיינט און sort און דער וואלט געדארפט קומען ס'איז א שאד יענער איז נישט געקומען נאך מען sort די אלע זאכן okay און ווי האב וואס האב איך ארויסגענומען דערפון? ס'וואלט געווען כדאי צו אראפשרייבן אויף literally אראפשרייבן די די צוויי דריי points נישט מער ווי צוויי אדער דריי, דיין ווייב צוויי דריי points ווייל דאס איז די נקודה וואס איז אנגערירט פאר דיין הארץ און דאס איז די נקודה פון איר הארץ, זי זאל זייער שטארק וועלן וויסן וואס איז דיינע נקודות, אפילו ס'איז שוואך, ווייל usually גייסטו אראפשרייבן א זאך וואס דו ביסט אביסל שוואך אין, ווייל דאס האט דיך אנגערירט, אבער ווי ר' פנחס זאגט א מינוט צוריק, דא איז די opportunity, you gonna share דיין, וועסט דיך אויפמאכן צו איר, יא, איך האב געהערט ווי דער מאן האט געזאגט, I feel דא איז מיין שוואכקייט, ער גערעדט פון פון זיין offer, ער גערעדט געקומען צייטליך, ער גערעדט פון געבן compliments, איך פיל איך געב דיך נישט גענוג compliments, דאס מיינט א מאן זאל קענען זאגן פאר די ווייב, I feel I don't give you enough compliments, ער פילט ווי ער לייגט זיך אראפ אויפן floor און ער מאכט זיך יעצט אבער דיין ווייב, די רעספעקט ווי דו באקומסט, די connection וואס דו ביסט באקומען אז דו קענסט זאגן פאר דיין ווייב, I feel I don't give you enough compliments, דאס אליין איז א ריזיגע דאס אליינס איז די גרעסטע נאנטשאפט וואס קען ווערן, ווען דיין ווייב זאל קענען זאגן, you know I heard from די זאך, I'm not enough warm to you, I don't give you enough, I'm not enough initiative, די מיינט wow, ס'איז באמת די די כאפסט, יא, ס'איז א זאך וואס איז שוין טאבו פאר פופצן יאר, איך חלום דערפון, I never had the guts to tell you, איך האב דיך איינמאל מרמז געווען נאך דריי און א האלב יאר האט מרמז געווען אז ס'איז א וויכטיגע זאך פאר מיך, אבער זייט דעמאלטס האב איך געזען ביסט געווארן זייער sensitive so האב איך געזאגט you know what I'm not gonna open a can of worms, פאר נאך דריי צוועלף און א האלב יאר, wow really? You heard that? די זאך איז ער הערט שוין אז מ'האט אויפגעפיקט א line וואס יעדער איינער ווייסט וואס איז זיין שוואכקייט אין שטוב, קיינער דארף דיר נישט זאגן, דארפסט קומען צו א therapist זאגן, יעדער ווייסט פונקטליך וואס זיין שוואכקייט איז, יעדע פרוי ווייסט פונקטליך where she is weak and where she needs to work on, יו נאו עקזעקטלי, you want to make believe, you want to be in denial, דו ווייסט פונקטליך ווי דו באלאנגסט. שרייב אראפ די נקודה, what you feel you took home, your take home, למשל אונז האבן געהאט ר' ארי just opened up and he said his take home was that he doesn't compliment enough his wife. עס איז איינע פון זיי. איינע פון די take ניין homes. ניין, איך compliment גענוג האב איך געמיינט, ביז דו האסט געזאגט דאס האב איך געוואר געווארן אז מען קען compliment אסאך מער, יא. so אלא מאי that's. כ'האב געמיינט at some point, ניין נאכנישט, איך וועל דיר לאזן וויסן ווען. כ'האב געמיינט at some point, זאג שוין צופיל compliments, okay, נו, come on, זיי שוין שטיל, ווייסט וואס איך מיין? but ס'איז נישט דא קיין overdose אין דעם. נישט קיין overdose, איז געווען how you say it, obviously איז being repetitive אין זיינע. יא, אויב דו רעדסט א גאנצע צייט אין אשפייז איז אביסל too much. too much, אויף דעם האב איך א אנדערע שיעור מערצעשעם we didn't get to it, maybe next next קרבתנו ווען מיר talk about compliments, אבער די idea איז as we were saying now, די עצה זאך דו שרייבסט אראפ דיין שוואכע נקודה you know and you share with your husband, דו שרייבסט דיין שוואכע you share with your wife, האמער שוין א כיוון ווי מ'גייט פארן, ס'מיינט נישט אז מ'גייט זיך מארגן איבערמארגן טוישן, אבער ביידע were already vulnerable איינער צו די אנדערע, די עצה זאך אז מ'איז געווארן vulnerable איינער צום אנדערן איז שוין די vulnerability איז די גרעסטע קשר, vulnerability איז די גרעסטע קשר וואס מ'קען מאכן עלטערן און קינדער, וואס וויל א יעדע טאטע פון א קינד? טאמער עפעס טוט דיך וויי, איין טאג וועסטו טון, קום זאג פאר טאטי, אנדערע ווערטער, איך וויל אז מיין קינד זאל זיין vulnerable פאר מיך, א קינד וואס האט נישט קיין relation מיט א טאטע, גייט נישט זאגן פאר די טאטע, ווייל ער קען זיך נישט מאכן vulnerable, וויאזוי ווייסט מען האט א relation מיט א טאכטער? טאמער א טאכטער קען מען זאגן א problem that she having, she vulnerability is the biggest sign of connection, so if we could go home today in the car and make ourselves vulnerable פאר איינער פאר די אנדערע, I think that's the biggest takeaway from קרבתנו. very good, very good, ר' פנחס איך זעה דו שאקלסט מיט די קאפ, ביסט fully in, ווילסט עפעס צולייגן? אז נישט האב איך נאך א שאלה, איך האב נאך א שאלה פאר דיר אז דו ווילסט. איך האב א זאך וואס ליגט מיר א גאנצע צייט אז מען מוז עס זאגן. okay זאג עס, יעצט א perfect time. דער קלאטשער איז שוין נישט דא so you can go. ער איז דא, דער בחור איז דא, ווי ביסטו געווען? איך טראכט א גאנצע צייט אז מען רעדט אז חתונה האבן ס'איז א עבודה, ס'איז מען איז געקומען פון אזא שטוב אזא שטוב, אונז גלייבן דאך ביי חסידים בפרט ווייסט מען אז השגחה פרטית איז דא אויף א שטרוי צו ס'וועט פאלן אויף די זייט צו אויף יענע זייט. א מעשה פון איינע פון די רעבעס אז עס איז געקומען חסידים און זיי האבן געוואלט ווערן חסידים האט זיי דער רבי געפרעגט און גלייבן אז א שטרוי וואס פאלט אויף די זייט איז בהשגחה האבן זיי געזאגט ניין זאגט ער זענען אפיקורסים גייטס ארויס און און מען גלייבט אז יעדע בעל חי יא די אלע קענען די מעשה בלעטעלע בלעטעלע בא לי בו ס'אפשר אז פאלט א בלעטל ווייל אונטן איז דא א ווארעם און אפילו לויט די ראשונים וואס זיי האלטן אז אויף בעלי חיים איז נישטא השגחה פרטית נאר בכללות אויף מענטשן איז כולי עלמא מודה אז דא השגחה פרטית. וויפיל מאל האט א מענטש ממש א כפירה מחשבה אז די וואס איך בין מיט די ווייב דאס איז א mistake, ס'איז נישט איך בין אריינגעפאלן, ס'איז וועגן מ'האט נישט גענוג נאכגעפרעגט, וועגן מיין טאטע האט נישט מברר געוועזן. כ'פארשטיי נישט, די אייבישטער איז געווען דעמאלטס אין טרעפיק, און ער איז געווען אויף די אנדערע line, אינמיטן האט ער געהערט זיי האבן געענדיגט שידוך, אויש! כ'האב זיי געוואלט זאגן אז ס'איז נישט, שוין זאל ער זיך מוטשען די קומענדיגע אכציג יאר. ס'איז נישט בהשגחה פרטית, די אייבישטער ווייסט, ס'געשענט נישט פון אליין אז דו ביסט חתונה געהאט צו אים, און די גמרא זאגט מן התורה מן הנביאים מן הכתובים השם אשה לאיש, קיינער קען נישט איינזויפן, קיינער קען נישט מאכן, און אז דו טרעפסט זיך אינדערהיים מיט די ווייב און זי טרעפט זיך מיט די מאן איז א סימן אז דאס איז דיין זיווג. פארוואס ארבעט מען אזוי שווער ביי שידוכים? ווער? א שדכן האט מיר איינמאל געזאגט אז די שווערקייט ביי שידוכים איז אז וויפיל די עלטערן פרובירן שטערן פארן באשעפער, צום סוף ענדיגט ער וואס ער וויל. יעצט לאמיר הערן די שאלה, דאס איז געווען אן קיין שאלה. די שאלה איז געווען זייער simple אז ווען א ווייב ארבעט און א מאן ארבעט, דאס איז extreme but ס'איז דא אפילו ווען די מאן איז זייער busy אדער די ווייב איז זייער busy און ווען ס'איז דא אסאך קינדערלעך אינדערהיים איז מ'גייט צוריק צו reality so דאס איז זייער שיין אויף די וועג און אויב ס'איז דא טרעפיק באקומט מען נאך אפאר מינוט, וויאזוי integrate מען וויאזוי enforce ט מען, וויאזוי push ט מען אריין די מנתח די קוגל אינעווייניג אז ס'זאל בלייבן פאר א לאנגע צייט, אז מ'זאל קענען, וואס וואס קען מען יעצט מאכן אז ס'זאל בלייבן פאר א לאנגע צייט? אז קרבתנו 26 זאל מען גיין אין, אז מען קומט צו די forty plus. זייער א גוטע question זאגט מען, איך זעה די. question, קוועש. קוועשטשן. קוועשטשן. איך בין גוט אין אויסלערנען רבותי לאכטס נישט אזויפיל, איך וועל יעצט רעדן דא א שעה אויף העברעיש, איך וויל ענק נישט מכשיל זיין וועגן דעם רעד איך נישט, חס ושלום. אבער אויב איך רעד אויף העברעיש וועל איך לאכן, נאר קיינער וועט נישט מיטלאכן. קוועשטשן. בקיצור. קוועשטשן. יא. בקיצור, איך וויל זאגן א זאך. די זאך וואס מאכט צו א דרשה בלייבט א דרשה צו ס'ווערט איז איז די חילוק איז צו מענטשן האבן מענטשן האבן זייער ליב איז וואס זאל איך טון איז יעדע טאג זאל איך זאגן א קאמפלימענט פאר מיין ווייב און איך זאל אויך זאגן מזמור לתודה אז כ'האב זוכה געווען חתונה האבן מיט אזא געלונגענע ווייב. איז פינף נאך אכט האלט ער שוין נאכדעם, ער גלייך ער מאכט עס גלייך אינדערפרי, ווייסט די אלע די אלע מענטארס געבן דיר וויאזוי מען מאכט גלייך, און מען האט עס געטשעקט און ברוך השם, דאס גייט זיך האלטן ביי מענער צוויי וואכן, און ביי פרויען לאמיר זאגן א חודש. מענער פארגעסן, שפעטער טרעפט מען איינמאל מיילעך שארף אין גאס, און מען זאגט אים וואי מיילעך דיין דרשה, איך האב אפילו די צעטלעך וואס איך האב געשריבן די נקודות, מען דארף עס מען דארף עס, דאס איז ווייל מען האט געמאכט פון דעם א מטרה, וואס דארף איך יעצט טון? און סאך מער ווי מאכן א מטרה איז, איך האף כ'עס קען גוט ארויסברענגען. זאג עס, אנישט וועט מען עס פאררעכטן. יא, ניין, אבער מ'דארף עס לעבן די סארט זאך. זיין דערמיט, זיין דערמיט איז נישט, ס'איז נישט איך דארף עפעס יעצט טון אקטיוו, איך דארף אויכעט טון אקטיוו, איך דארף זאגן א גוט ווארט, איך דארף העלפן, איך דארף וויסן אז איך רעד, איך האב א זאך, דערמאן מיך, איך באגלייט אין ארץ ישראל א group פון יתומים, זה לזה, פון רעבעצן ראטענבערג, איך באגלייט די בחורים, און ס'מאכט זיך מער ווי איין מאל אז א אז א מאמע רופט מיר אן, א אלמנה, הערסט אויס א האלבע שעה און פילסט אזוי גוט נאכדעם, כ'האב אויסגעהערט א אלמנה, וואס הייסט אלמנה? שטייט אותה כאלמנה, ירושלים איז אזוי ווי אלמנה, מורא'דיגע מצוה, און אסאך מאל טראכט איך פארוואס ווען מיין רעבעצן רופט מיר איז מיר נישט אזוי גרינג צו אסר'ן, און זי רעדט א האלבע שעה קען איך האבן אמאל א מחשבה נו שוין גערעדט גענוג. און די זעלבע זאך מיט די קינדער. פארוואס? ווייל מיין פרוי איז נישט קיין אלמנה. און פארוואס איז זי נישט קיין אלמנה? ווייל איך לעב. און וואס איז זי שולדיג אז איך לעב? בקיצור, איך זאג אז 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 טראכט, מאך נישט עפעס, לעב מיט א זאך, איך גיי, מיין שלום בית גייט זיין בעסער, כ'ווייס נישט וואס, זיי דערמיט, פלוצלינג וועסטו אריבערגיין לעבן א store, זאגן איך ברענג איר היינט עפעס. פאר פינף דאלער. איינער האט דא געזאגט א גוט ווארט אז אז מען זאגט אז די פרויען זענען אזוי נאריש אז מען קען זיי אפקויפן מיט פינף דאלער. קויפסט איר א cheese cake מיט א בריוו, זי ליינט די בריוו און זי וויינט און זי געט דיך עסן די cheese cake, פארשטייסט? אבער די מענער זענען נאך נארישער, ווייל אויב דו קענסט פאר פינף דאלער עס מאכן, דו מאכסט עס נישט, ביסטו עכט א שוטה. וואס מיין איך ארויסברענגען? גיי נישט אריין, דו ווילסט מאכן א עכטע שלום בית, לייג אריין אין דיין subconscious. זייער גוט, זייער גוט, you're getting there, you're getting there, זייער גוט. יש תקווה, שוין. איינער זאגט מיר פנחס דו מאכסט זיך אז דו קענסט נישט, דו קענסט גוט ענגליש, איך קען איך קען טאקע נישט, אונז האבן נישט געמעגט לערנען די שפראך. בקיצור, לייג אריין אין דיין USB איך גיי לעבן גוט מיט מיין ווייב, איך גיי לעבן גוט מיט מיין מאן, לייג עס נישט אריין אין עפעס אין דיטלען, דיטלען זה נקרא ב. details. details. און נישט אין קיין framework, נישט נאר אין ארבעטן. ווייל אז מען לייגט אריין א framework, אונז האבן אויפן קאפ גענוג זאכן, ס'וועט ארויספאלן. איך האב א פראיעקט, אונז גיימער גוט לעבן, לייג דיך ערגעץ א צעטל, און יעדע טאג וועסטו קומען מיט עפעס א נייע זאך, איין טאג וועסטו זאגן א גוט ווארט, און איין טאג וועסטו קויפן א מתנה. אזוי ווי רבי מיילעך האט געזאגט, ס'איז א תוצאה פון די רצון. די רצון איז שטארק, עט שוין ווערן אלעס יא. די יודע פון ר' מיילעך. די יודע פון ר' מיילעך. האסט געזאגט א מורא'דיגע זאך מיילעך. און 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 כ'מיין ווען אונז קומען למשל מיט די קינדער, מענטשן האבן ליב, און וואס זאל איך טון? זאל איך אים יעדע טאג call ן? אלץ okay? ניין call נישט יעדע טאג. זיי מחליט אז מיין זון עט קענען זאגן wow מיין טאטע איז וואס? יעדע טאג א צווייטע זאך און דאס דארף זיין א עבודה, איך האב געהערט אמאל פון רבי עזריאל טויבער א ווארט וואס אונז רעדן עס אסאך אין שטוב אז ביי שלום בית טאר נישט זיין קיין היסח הדעת, ס'איז נישטא כ'האב מיך די די צוויי וואכן איז שלום בית אין די זייט, יעצט איז סוכות, מען דארף יעצט בויען די סוכה, דא, מען זאגט אז איך דערמאן מיך א ווערטל, ס'האט נישט קיין קשר, אבער אברהם מרדכי מאכט עס אויך, ס'מוז נישט האבן קיין קשר. מען מוז אריינווארפן, מען מוז אריינווארפן, ס'וועקט אויף די עולם. יא, מען זאגט אז א מאן האט געפרעגט די ווייב ערב פסח וואס קען ער העלפן, האט זי געזאגט לייג צאם די סוכה. איז רבותי מען גייט אהיים מיט א החלטה, די שלום בית גייט ווערן בעסער, וואס? כ'ווייס נישט. בעזר השם, בעזר השם. okay, כ'ווייס נישט וויפיל די זייגער איז ווי מ'האלט, but דא איז אריינגעקומען איינע פון די questions, האט ר' מיילעך זייער ליב געהאט. ר' מיילעך ליין עס אויף. זאל איך עס אויפליינען? איך בין אזוי גוט אין אויפליינען. זייער גוט ארי, עס פילן וואס איך פיל, ליין פאר. געהאט א פיינע שבת ברוך השם. מיין שאלה איז, נאכן זעהן דעם שבת ווי מענטשן שטייען אין line צו קענען פרעגן שאלות. קוקט אויס ווי איר זענט געבוירן פראפעשענעלס. אוי ווען זיי וואלטן געוואוסט. זענט זעטס זענטס אמאל אדורך עני קרייסיס אדער שוועריקייט אין לעבן אויף די אייגענע הויט און ווי אזוי האסטו געדילט מיט דאס? איך קען דא זיצן פאר צען שעה און רעדן און ווער ס'קען מיך ווייסט anyway וואס איך בין בכלל נישט פון די professionals but דא זיצן צוויי וואס ס'דא מענטשן וואס מיינען אז זיי זענען professionals so איך מיין ר' מיילעך האט אביסל elaborated אנהייב די די שוועריקייטן פון די האסט נישט גערעדט אויף struggles איך האב דיך געוואלט invite ן צו מיין פאדקעסט אם ירצה השם און דארטן גייט מען נאר רעדן פון trauma, פון childhood, פון שוועריקייטן. ר' מיילעך דו הערסט? מיין קלאטשע איז דא. ר' פנחס אויב דו ווילסט, ס'איז געווען אמאל שוועריקייטן אדער דו ביסט געבוירן א יחיד מומחה? קיינמאל נישט. אלעמאל אין שטוב איז געווען די קינדער, פרנסה. כ'וויל ענק זאגן א זאך, טאמער ס'קענען, ס'איז, איך וויל נישט זאגן אז ס'איז א funny שאלה, אבער ס'איז. ר' מיילעך אלץ קומט גוט אריין. ניין, ניין, די שאלה איז, א מענטש וואס ער האט קיינמאל נישט גע struggle ט, קען זיצן אין אזא בודקע און קיינער האט נישט אריינקומען צו אים, נישט ווייל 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 מ'קען נישט רעדן מיט אזא מענטש, איך האב עס שוין געזאגט, איך האב שוין לעצטנס מחליט געווען אז איך טאר עס שוין נישט זאגן, אמאל האט מען עס געגעבן חיזוק צו טון מיט מיר, היינט פיל איך אז איך טו עס שוין anyways איז נישט קיין חילוק, איך גיי יעדע וואך אויף העלפ, יעדע וואך, ס'גייט מיר אראפ א האלבע טאג, מאנטאג פארמיטאג זיץ איך יעדע וואך פון צען ביז צוויי און איך און פארוואס און מיט וועמען? מיש כ'וויל דיר זאגן ארי, קודם כל קודם כל קודם כל מ'רעדט נישט אזוי צו א מגיד שיעור. צווייטנס, ניין ארי, צווייטנס, מ'דארף אסאך. אזוי סאך העלפ bro! ווי קען איך העלפן? יעצט גיין ארויס פאר א שעה צו די שוויץ. מ'דארף אסאך אסאך צייט פאר דעם, כ'זאג אלעמאל אז איך האב אזעלכע קורסן וואס דארט דערצייל איך מיינע דורכפעלער, ס'קאסט זייער אסאך געלט אריינקומען, ס'איז גאר קליינע groups, פינף פינף, אבער כ'קען זאגן אז ווי מער מ'טוט זעהט מען אז מ'דארף טוהן, איך האב עס שוין נישט ליב צו זאגן היינט ווייל כ'פיל שוין אז ס'איז. דא אין אמעריקע ווייסט מען נאכנישט. ניין איך האב עס שוין, מ'ווייסט. רבותי מ'קען נישט אנקומען אין ערגעץ אז מ'גייט נישט אריבער זאכן, מ'קען נישט אנקומען, און נישט די מענטש וואס ער האט pictures און דא איז א סימן ס'קען זיין די יעדער איינער גייט אריבער און נאר ווער ס'struggle ט נאר ווער ס'מחליט איך גיי טוהן מיט מיר און ס'טוט וויי איך וויל זאגן ס'זעהט אויס כאילו איך גיי אויף א פלאץ מ'שניידט אריין אין דיר אסאך מאל קומסטו ארויס אזוי מין פארשעמט מ'ווייזט דיך אויף קוק קוק און דו שעמסט זיך מ'וויל זייער שנעל צוריק לויפן אויפן פאדיום און די עולם זאל זאגן wow. און ער זאל קלאטשן. יעדער זאל קלאטשן, און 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 עס איז דא מיין אינטערוויו און מען וועט דיך פרעגן ב ב ב ב ב. איך גלייב אז א מענטש וואס העלפט יענעם מוז זיין איינער וואס האט געטון מיט זיך ארבעט, און ווער נישט גייט זייער שנעל אראפ פון די line. ווייל. so ווען ער זאגט די ווארט professionals איז בעצם מענטשן וואס האבן אסאך גע struggle ט, און וואס מער איז מער professional. און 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 צרות מיינען, מענטשן טראכטן גלייך, צרות מוז נישט מיינען, כ'האב געטון מיט מיר, יא, כ'האב נישט געלאזט מיינע שוואכקייטן, וויפיל מאל זיץ איך, איך זיץ אסאך מאל ביי דרשות, כ'האב זייער ליב צו הערן, זעסט א מענטש רעדט, דו פילסט אז דער מענטש האט נאכנישט געטון מיט זיך גארנישט, כ'וויל אים זאגן, נישט ישמע אזנך מה שפיך מדבר, נאר ישמע פיך מה שאזנך מדבר, דו ביסט בכלל נישט, ביסט בכלל נישט אין דעם, רעדסט אזוי שטותים, איז נישטא קיין ברירה, מען וויל ערגעץ אנקומען אין די לעבן דארף מען ארבעטן, ר' מיילעך האט אזוי שיין געזאגט, ווילסט האבן א שלום בית, ווייסט, און געדענקען אז ס'איז געווען רעבעס נאכן לאגער האבן געקלאפט אויף די שפיץ פינגער, יא? יא יא יא. פארשפארט, פון ווי האבן זיי זיך אויסגעלערנט די רעיונות? זיי האבן זיך אויסגעלערנט פון די קאפאס ביי די לאגער. נישט קיין joke. איך פארשטיי נישט, דו ביסט געווען ביי די לאגער און דאס האט מען דיך געמאכט, און וויאזוי מאכסטו עס יעצט צוריק? נאר ס'איז דא א מציאות, אזוי ווי א מענטש נעמט אריין די victim, נעמט ער אויך אריין די מפנימים את הפוגע, וויאזוי הייסט עס? די abuser, יא, מען נעמט אויך אריין די abuser. אונז נעמען אריין אין זיך אסאך זאכן וואס אונז האבן אזוי נישט געוואלט, ס'ווערט א חלק פון אונז, און אז דו וועסט נישט זיצן, דו וועסט ארבעטן, און דו וועסט שוויצן, און דו וועסט וויינען, און דו וועסט פאלן, און דו וועסט זיך שטארקן, וועסטו אין ערגעץ נישט אנקומען. עד כאן. What a session. הקפה א'. דו ווילסט עפעס זאגן? דו האסט דאך געפיקט די שאלה. כ'האב נישט געוואלט אבער ס'איז ווייל איך האלט אסאך מענטשן טאקע. מיילעך אבער דו זעסט אויס טאקע איינער וואס האט קיינמאל נישט. און אפאר חברה האבן מיר טאקע געזאגט ווייל איך ס'איז amazing צו זען דיין confidence דו קומסט ארויף אזוי אויבן און וואס זאל איך ענק זאגן מ'קען נישט אלעס זאגן מפני כבודו של החיים ווי מ'זאגט אבער. אזוי איך האב אנגעהויבן אביסל זאגן ברמיזה, איך האב קיינמאל נישט געדאווענט פארן עמוד עד ועד כמעט עד ועד בכלל, און עד היום הזה איך גיי באלד אראפגיין פון די podium, און איך זאג מיין ווייב פארוואס בין איך געקומען שבת, ס'איז א waste of time, און ס'איז ridiculous, און איך קום קיין קיינמאל נישט קיין קרבתנו, און וואס דארף מען מיך האבן, מען קומט מיר זיך מאכן פילן גוט, מילא איך מאך מיין שבת, שכוח, איך דארף נישט דיין קאמפלימענט, און נאכדעם איז דורך מיין אייגענע process, יא דו טראכסט אויך אזוי? אדער נאר איך טראכט אזוי? איך טראכט אנדערע זאכן, אבער איך טראכט. ענק וויל לערנען פון מיר א זאך, איך האק דיר איבער מיילעך. Go for it. וואי, ס'גייט נאך ארויף גיין, איך גיי באקומען גריסן. ס'גוט, ס'גוט. מאקסימום איז מחזק די זיין. לעצטע קרבתנו, פארי plus, איך קום נישט יעדע קרבתנו, ווייל אסאך מאל ווייל מ'רופט מיר נישט, און אסאך מאל ווייל איך וויל נישט ארויסגיין פון די נאז, איך קום נישט יעדע מאל. איך האב געהאט די לעצטע קרבתנו, זענען דריי חברים מיינע וואס איך האב זיי אנגעשדכנט זענען געקומען, ס'הייסט לעזער האט אנגענומען דריי מענטשן וואס איך האב זיי געשטופט, און איך האב נישט געקענט קומען אפילו ווען איך וויל צו קרבתנו 40 plus, ווייל איך האב א שבת נאכדעם געהאט דא אין ארמון מיט א צווייטע organization, איך פעל נישט פון שטוב צוויי וואכן שבת, מען קען פארן יעדע דארפסט וואך קלאטשן. אין די שטוב, יא יא אויף דעם דארף מען קלאטשן ווייל ס'איז זייער א שווערע נסיון, כ'מאך חתונה אם ירצה השם אין אפאר חדשים ווינטש איך זיי מזל טוב. אויף א רעכטע פיס, מזל טוב, אמן אמן אמן, אסאך זאל זיין מיט סייעתא דשמיא. די וויפילסטע בלי עין הרע? בלי עין הרע. אין ארץ ישראל ענטפערט מען נישט קיין questions, הא? וואס? דא מען פרעגט, ס'איז א נארמאלע זאך צו פרעגן. בלי עין הרע די זעקסטע קינד. הודי להשם, געזונטערהייט. שוין, די אייבערשטער העלפן זיין בשעה טובה ומוצלחת. אמן. ס'איז אלס אריינגעהאקטערהייט. און איך דארף און איך דארף די געלט. וואס? ס'איז אלס אריינגעהאקטערהייט. וואס הייסט? פריערט האסטו אנגעהויבן אז דו האקסט אים אריין שוין פארגעסן. ניין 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 וויי מיילעך איך געב דיר צוריק די mic. ניין ווייל איך האב הנאה ער האט דאס איך וויל לערנען. בקיצור איך האב נישט געקענט פארן ווייל איך ס'איז זייער גרינג פליען יעדע שבת ערגעץ אנדערש מחזק זיין כלל ישראל שפעטער דארפן אידן מחזק זיין דיינע קינדער איך בין מטפל אין קינדער פון וואו די טאטע איז האט pictures פון יעדע וואך ערגעץ אנדערש און ס'איז א מורא'דיגע מלחמה דו קענסט איך האב דא געקענט בלייבן יעצט נאך א שבת און איך בעט א פרייז און איז האב איך נישט געקענט קומען אויף קרבתנו, און איך זיץ אין אשדוד וואו איך וואוין, און איך זאג פאר מיין ווייב איך בין מקנא פארוואס בין איך פארוואס בין איך פארוואס בין איך נישט משוגענער דו דו קענסט נישט קומען וויל אפילו דו ווילסט אבער אבער ס'איז דא אינעווייניג א קליינע יונגעלע ער וויל אויכעט מ'איז מקנא איך בין מקנא וואס ביסטו מקנא די אינגעלע איז מקנא. דו האסט גערעדט פון דאס, ס'איז יעדע מינוט, אסאך מאל, פארוואס? ווייל אזוי. שוין, מען מוז אויסשניידן פון די פאדקעסט. ר' מיילעך, ר' מיילעך, יעצט פילסטו אביסל מער leveled? יא, כ'האב געמיינט אז נאר איך, נאר איך האב די קליינע אינגעלע, איך האב אויך א קליינע אינגעלע. איז לענינינו, איז געבוירן קיין professional, ווי זאגט מען נישט געבוירן קיין professional, און די, איך קען זאגן די מער שווערער, די מער וואס מ'האט געדארפט suffer ן, put in nutshell, איך באמת איך שוין מיין ווייב די ערשטע פינף יאר פון אונזער חתונה. עס איז אזוי סאך, און דאס איז אנגעקומען איז באמת א דאנק איר זכות ווי איך בין אנגעקומען היינט, און עס איז באמת געווען געווען זייער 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 שווער, עד היום הזה יעדער מיט זיין קליינע יונגעלע ברוך השם, we're not there, אבער עס איז יעדער מיט זיין קליינע יונגעלע constantly די setbacks, אויף יעדע level, איך בין זיכער מענטשן טראכטן יא מיט א איך בין א חתן מאן איך האב א כלה teacher ביסט אונז צוויי אונזער שלום בית איז עפעס איך האב שוין זייער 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 שטארקע שלום בית האבן מיר געארבעט זייער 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 שווער אנצוקומען אהין תקופות געריסן שטיקער פון זיך נישט געריסן physically געריסן שטיקער פון זיך אבער ס'איז אבער אויף emotional level trips ארויף און אראפ מורא'דיג ups און downs, here cyclones, איך בין אביסל, איך ווייס נישט, אביסל א dynamic extreme מענטש, so א מענטש זעט מיך דא הויך אויפן stage א high, דאן קען זיך נאר פארשטעלן אביסל מיין lows, יא, ווייסט וואס גייט פאר, און ס'דא many of them, so ס'פארט ארויף און אראפ, און okay, איך קען בלייבן אויף די low, אבער אונז גייען פארן ווייטער, און די שווערקייט איז נאך אזא high, יא, ס'איז זייער שיין זיצן דא אויפן stage און מ'קלאטשט און ס'איז געשמאק און ס'איז גוט, און דו רעדסט, ווילסט דיך איינרעדן אז ס'איז גוט. אבער למעשה די קליינע אינגעלע וועקט זיך נאכדעם אויף מאנטאג צופרי צו אפילו היינט ביינאכט און ס'וויינט זיך און די נישט איין נישט געמאכט משוגע, ביסט א גוטע actor, דו ביסט פונקט אזוי ווי די זינגער וואס זינגט אויפן stage, בעצם ביסטו גארנישט, ביסט סך הכל א actor, Jewish entertainment, און דאס רעד איך נישט אז ס'איז גארנישט, ס'איז מסוף לחוץ, ס'איז out of body experience, אלע די שיינע זאכן, נאכדעם איז אלעס אין איין מענטש די גאנצע זאך? די גאנצע זאך איז איין מענטש. Wow. און בקיצור, און נאכדעם ווילסטו דיך נישט מאכן וואך, קענסט זאגן פאר מיין ווייב אז איך פיל גוט, מיין ווייב אלץ איז מסודר, און רגע האסט דאך דיין ווייב, זאג פאר איר, זאג איר יא, זאג איר נישט, און ווען די גאנצע זאך יא זאגן זאל מיך שפילן אז ס'איז גוט, אז יעדע מאל גיי איך עס איבערמאכן און איך דארף איר נישט האבן ווייל איך בין שוין מסודר, אבער איך דארף איר יא האבן, נישט האבן, יא, כ'גיי איר יא זאגן, נישט זאגן, מען זאגט איר שוין יא, און די joke איז מיין ווייב מאכט אויך מיט די זעלבע זאך בשעת מעשה, איך וועל זאגן א סוד, איך ווייס נישט פון וועם רשות, ווייב איז ארויפגעקומען פרייטאג צונאכטס, איך האב איר געטראפן אויבן, איך בין שוין געווען over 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 tired, איך בין שוין געווען דא מיט מיין דרשה, איך האב מיטגעהאלטן, איך בין געשטאנען אויפן stage פאר צוויי שעה ברציפות און גערעדט, איך האב נאר געכאפט, איך בין געשטאנען פון eight, אכטע ביז צען, איך געשטאנען אויפן stage און גערעדט, ווען איך האב גערעדט, מיין געהערט אויסקוועטשן מיין אונטערהעמד, קודם כל האט די air נישט געארבעט, for some reason. אין די קליינע rooms איז אין די קליינע פיצי room מיט הונדערט, און ווען איך רעד שטיי איך נישט אזוי, דאס איז פאר מיך, איך פיל מיך יעצט אין תפיסה, זיצן און רעדן אין א couch, אין מיין לעבן נישט געטון, ס'איז מיין ערשטע מאל אין מיין לעבן, איך האב שוין יארן איך מאך א פאדקעסט, איך ווייס נישט וויאזוי מ'רעדט, איך וואלט יעצט שוין צוואנציג מאל געוואלט ארויסשפרינגען פון די זאך, איך פיל איך טאנץ, מיין פיס שאקלען זיך, איך ווען געהאט א אינגל האט מיך געזאגט אז איך האב א bunch אותיות נאך A D D V B Q D, איך האב געזאגט זיצן אין א פלאץ קען איך נישט, זאל איך כאטש זיין א רעדנער ווייל איך קען ארום walk ן, ווייל איך קען נישט זיצן יענעם אויסהערן, איז איך קום ארויף אויבן, ס'איז געווען טויזנט אזייגער ביינאכט, און איך זע מיין ווייב איז אנגעזעצט אבער זייער זייער א miserable mood. פארוואס בין איך געקומען דא? קיינער האט מיך נישט אויסגעהערט, איך דארף מארגן מארגן צופרי, איך זאג ווייסט, מיילעך, זאג מיך, יו נאו, if I'm gonna be myself in the room, I'll talk to די אייבערשטער, me and השם, nobody's gonna come listen to me, ווער דארף מיך בכלל האבן דא, I'll have an empty room tomorrow morning, און איך זיץ נאך דא פריי, איך ברענג מיט א תהלים, because I'm not gonna finish the whole תהלים, איך האב נישט קיין שום די יעצט איך האב פרובירט מחזק זיין עס איז גוט, מ'האט גערעדט ארויף אראפ, למעשה צופרי דאכט זיך מיר זי האט געזאגט געב איך 200 מיין פרוי אין איר room. די idea was יעדער איינער האט זיך זעהט שוין קיינער נישט געבוירן אויפן stage, מ'מאכט זיך vulnerable, מ'רעדט און מ'גייט דורך, און די reason I'm telling it to you איז נישט, די reason I'm telling it to you because each one of you sitting here today, יעדער איינער וואס זיצט דא היינט גייט דורך דאס, מען קוקט מיך אן, מען קוקט מיט די גרויסע זאכן, יעדער איינער האט מיטגעמאכט, און זעלבע זאך אין רוחניות, יעדער צדיק, יעדער רבי, די פראבלעם מיט די אלע מעשה ביכלעך, מען רעדט רבי מיילעך רבי זישע, אלע מעשה באפאנגט זיך מיט די עידזש פון פערציג, זיי זענען געווען, ווי זענען די מעשה ביכלעך ווען רבי מיילעך רבי זישע און די בעל שם טוב זענען געווען עלף, צוועלף, דרייצן, און געהאט נפילות, און ירידות, און זיך געריסן שטיקער, און צובראכן געווארן, חליש הדעת, און נאכאמאל אנגעהויבן, נאכאמאל אנגעהויבן, זאגט רבי מיכל, יא, אז א יעדער צדיק איז דורכגעגאנגען זיינע ענינים, זיינע שוועריקייטן, זיינע חלישת הדעת'ן, ער האט זיך מחזק געווען און ער האט גערעדט צום אייבערשטן, האט אריינגעבעטן די אייבערשטער און געוויינט און געשריגן, און דאס האט מיך זייער אסאך געהאלפן, עס האט מיר געפילט געפלאצט און ווי געזאגט דער קליינער באשעפער, דאס וויל איך נישט שמועסן מיט דיר ווייל איך גיי עס נישט ארויסברענגען פון מיין מויל, ס'איז א זאך וואס איך ווייס, איך האב עס געטראכט, אבער עס קומט נישט ארויס פון מיין מויל, און ביז מ'איז משל קען איך עס יא ארויסברענגען פון מויל, איך עס נישט, מארגן גיי איך עס ארויסברענגען פון מיין מויל, ניין איבערמארגן און מ'שטופט דורך, און ביז מ'ברענגט עס ארויס פון די מויל, יא איך האב דאס געוואלט טון, איך האב דארט געקוקט, יא כ'האב עס געטון, באשעפער, only you know about it, כ'האב עס נישט געוואלט טון, העלף איך קען עס געבן, איך פיל אזוי פארריקט יעצט, איך פיל צוחישט, און איך שעם מיך אפילו צו זאגן וואס איך פיל, ווייל ס'איז באמת ס'איז ridiculous, וואס מיין איך, נישט קיין גוטע רעדער, האלט, כ'ווייס נישט, איך פיל פארריקט, איך פיל צוחישט, איך פיל צובראכן, איך פיל צוקלאפט, און מ'רעדט עס דורך, מ'קומט ארויס מיט א קלארקייט, און דאס האט מיך געהאלפן אסאך, מ'רעדט דורך מיט די ווייב, זי איז די איינציגסטע friend, רבותי, די איינציגסטע friend וואס דו האסט איז דיין ווייב, דיין איינציגסטע friend, איך ווייס, איך קען זאגן קוק אליינס, יעדער מענטש זאל קומען אויף זיין שמחות, מענטש האט געמאכט צען שמחות, אכט שמחות, איך האב אויך א שידוך געטון פאר צוויי וואכן צוריק, מזל טוב, מזל טוב, איך האב אויך חתונה מענטש מיט ראש חודש אדר. בעזר השם בשעה טובה ומוצלחת. פרעג די וויפלטע. וואס? פרעג די וויפלטע דארפסטו פרעגן. די וויפלטע? די וויפלטע? פרעגסט א שאלה. איך שוין ארץ ישראל'דיג יעצט. נע, זעסט אויס צו יונג, איך וואלט געזאגט one or two, ביי אים וויל איך וויסן. ברוך השם די פיפטע קיין עין הרע. Wow! No way! מיילעך, איך האב ביז די מינוט געמיינט אז דו האסט בכלל נישט קינדער. פארבסט דיין בארד אדער וואס? קיין עין הרע. ווי אלט ביסטו? ער וויל וויסן, ער וויל וויסן. ווי אלט איז דער בחור? וואס גייט? אכצן, ניינצן, צוואנציג, אה זעכצן, יבנאל זעכצן? Okay. Listen, if it works, it works. ס'איז זיכער בעסער ווי די ישיבה וואס איך בין געווען. איז בקיצור לענינינו איז וואס וואלט איך זאגן? וואס א חילוק, דו האסט גוט געזאגט. דו האסט גוט געזאגט. האסט געזאגט די איינציגסטע friend וואס דו האסט איז די ווייב. I love that. די איינציגסטע friend וואס דו האסט איז דיין ווייב. עס קומט מאכן א שמחה. א איד יעדער איד האט געמאכט א שמחה צען מאל, אכט מאל, זיבן מאל, וואכנאכטס מיט זכר'ס מיט זאכן. מענטש זאל קוקן, יעדער זאל מאכן זיין אייגענע חשבון. גייטס אהיים, ווער איז געקומען צו דיין שמחות, די ערשטע קינד, די צווייטע קינד, די דריטע קינד, די פערטע, יעדע מאל דיין best friend איז געווען אנפאנג וואכנאכט, ער האט דיר געהאלפן אויפקלינען, צוויי יאר שפעטער ביי די קידוש איז ער ניטאמאל געקומען. ווער האט געהאלפן אויפקלינען? און ניטאמאל געקומען. בדי אונז זאגט מען יעדע מאל קויפט א נייע טעלעפאן איז דא נייע חברים. ס'איז ניטאמאל ס'לוינט זיך צו טרענספערן די contacts ווייל ס'איז א גאנצע נייע group א גאנצע crew. דיין חברים טוישסטו ווי זאקן, דו מופסט אריבער, דיין ווייב בלייבט מיט דיר לעולם ועד. דיין איינציגסטע friend וואס דו האסט איז דיין ווייב. נישט דא נאך א friend, אלץ איז baloney, מ'גייט טשילן מיט די חברים, די חבר דארף דיך האבן, ער דארף דיין credit card, ער וויל זיך אויך, די איינציגסטע חבר וואס דו האסט איז דיין ווייב. I love that. קאמענטען אויף דעם, ממש אזא מעשה, אז א ווייבל רופט אן די רב און זי זאגט אז איך גיי ארויס מיין מאן איז א קל, און איך איך רעד יעצט וואס א קל? זיך צינד לעכט, ער זיצט ביים טיש ער עסט קוגל און ליינט א גיליון. פרעגט ער נו און וואס איז? זאגט מיין טאטע יעדע מאל מיין מאמע האט אנגעצינדן לעכט איז ער געלאפן ער האט אן זיין טלית און תפילין. Wow! וויפיל צייט האט דיך גענומען צו איר מסביר זיין אז ער איז די קל? Wow! מען ווייסט מאכן א שבת'דיגע סעודה איז זייער א שווערע זאך, איך קען ענדיגן מיט די מעשה, מאך מיך פרי, איך האב נישט ליב די סימנים, ס'מאכט לחץ. קוק נישט אויף יענע זייט. ס'איז בקיצור, נו ווי קומט צו די סעודה, מ'האט אנגעהויבן זינגען, מ'האט אנגעהויבן, איז שוין קידוש, מ'האט אלע נאך געזינגען, קומטס, יענקי זעץ דיך, לימי זעץ דיך אראפ, ווי די ברענג די פיש, ברענג די וויין, ווי די מעסער, ווי די זאלץ, ווי די ברענג די חלות, נעם די. קום שוין, איך מאך, איך מאך, מאמי איך מאך נישט קידוש ביז אלע קינדער זענען דא, זעץ זיך אראפ, okay איך שטעל מיך אויף, מאך קידוש, שטיי, שאקל נישט די טיש, כ'האב שוין אנגעפילט די בעכער, ריק, גיי אוועק פון די טיש, קום צו די טיש, כ'זע ס'איז יעדע וואך די זעלבע זאך, זיך קען, האב איך געטראכט, איך האב אלץ געבעטן דעם אייבערשטן וואס קען איך טון, איך וויל מאכן מיין קינדער זאלן וועלן קומען צו די שבת'דיגע סעודה, כ'וויל מאכן, איך, איך, איך זינג די זמירות שטייעדיגערהייט, אזוי איז מיין מנהג, איך ווייס נישט ענק טוען, איך, קידוש מאך איך אויך שטייעדיגערהייט, ס'דא די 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 שיטת הרמ"א אז מ'דארף זיצן ביים קידוש, איך שטיי ביי קידוש אזוי ווי די מנהג חסידים, אינטערעסאנט אז איך שטיי ביי קידוש, איז בעצם ווען איך שטיי ביי די זמירות שטיי איך אריין אין קידוש אריין, יא אזוי טוט איר מסתמא אויך, איר וואשט זיך נישט פאר קידוש, טוט ווי די רמ"א, טוט נישט ווי די רמ"א, איז וואשט זיך נאך, האב איך decided איך זעץ מיך אראפ די ערשטע וואך, און איך פאנג אן שכוח אייבערשטער, איך האב אזא לעכטיגע קינד, מיין עלטסטע זון חזקי, איך האב געטראכט, איך האב אנגעהויבן טראכטן, וואס די, איך האב פונקט געטראפן זיין מלמד די וואך, ער האט אזוי הנאה, אזא וואוילע יונגל, און ער מאכט אונז אזוי proud, און איך האב עס דאנקען צום אייבערשטן, איך גיי צו מיין נעקסטע טאכטער. דו זאגסט עס הויעך? הויעך. Oh wow. אזוי בין איך אן די ערשטע וואך, מיין נעקסטע טאכטער, און יעדער געווען shocked, רגע, מען זיצט, מען שטייט, וואס דארף מען דא טון? דאן האב איך זיך אנגעהויבן אראפצוזעצן, און פלוצלינג קומט די קינדער קומען פון די play room, און קינדער קומען אריין, יעדער שטייט אזוי ארום, און איך גיי די נעקסטע טאכטער, און די נעקסטע טאכטער, די נעקסטע טאכטער, די נעקסטע טאכטער, זון, זון, טאכטער, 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 טאכטער. וויפיל מענטשן האסטו געהאט אויף שבת? ברוך השם. און זייט דעמאלטס, א מעשה מיט דרייצן יאר, די highlight פון די סעודה, די גאנצע עולם קומט, טאטי איך האב געטון דאס, און איך האב געטון דאס, אה, און נאכדעם איין קינד זאגט פאר די אבער זי האט געמאכט די קוגל, און ס'ווערט א גאנצע מלחמה, יעדער וויל מאכן די tomato dip פרייטאג, ווייל טאטי גייט זאגן אז ער האט געמאכט די tomato dip, און איך האב געוואשן די floor, און איך האב געטון דאס, און די feeling וואס א קינד פילט, און איך קען אפילו, אפילו איך האב אמאל, איך האב יעצט געטראפן מיין טאכטער איז איי זי געטראפן א friend, מיין טאכטער איז שוין חתונה געהאט דא, זי איז געווען אין אכטע קלאס מיין איך, א יאר פאר זי האט חתונה געהאט, און זי האט א friend וואס איך האב אליין נישט געוואוסט, זי איז געקומען פון א שווערע שטוב, א גע'גט'ע שטוב, א צופארענע שטוב, און איך האב decided, איך בין ארומגעגאנגען דעם טיש, און איך קום אן צו די friend, איך האב נישט געהאט קיין אהנונג ווער זי איז, און די וואך האט מען א עקסטערע bonus, אז חיילה'ס friend איז געקומען, און זי איז געקומען enhance ן א שבת'דיגע סעודה, און זי איז אזא גוטע friend פון מיין טאכטער פון חיילע, און זי זי קומען דא, און די שאר family איז אזוי lucky אז זי געווען דא, כ'האב נישט קיין אהנונג ווי די מיידל, איך פרעג מיך די גאנצע, איך בין נישט קיין וויליאמסבורגער, so איך פרעג נישט ווער דיין טאטע, ביי וועמען איז ער א איידעם, און ווער דיין שווער, איך בין א בארא פארקער, so איך I don't go that route, איך בין ווייטער געגאנגען, מיין טאכטער האט געטראפן אויף דרייצנטע avenue א יאר צוריק, א מעשה מיט זיבן יאר שפעטער, I'll still never forget what your father told me, it was the first time in my life I heard a good word. Wow. א מעשה, זי איז דא א עדות חי, עס קיינמאל נישט וויסן, די בויסט אויף די גאנצע סעודה גייט זיך טוישן, און פארשטייט זיך די וויכטיגסטע זאך ווען איך ענדיג אחרון חביב, אז די אייבערשטער האט מיר געבענטשט מיט אזא אשת חיל, אונזער family איז די luckiest family, האט אזא special מאמי וואס געבט זיך אוועק טאג און נאכט פאר די משפחה פאר אונז אלע, און די גאנצע סעודה טוישט זיך, רבותי איך וויל טוישן ענקער סעודה, מאך עס enjoyable, מאך עס fun, מאך עס exciting, יעדער דארף נישט נאכמאכן copy paste, נישט קיין monkeys, טו א זאך וואס ארבעט פאר דיין personality, פאר דיין type, פאר דיין family, און מען וועט באמת אמת האבן א זייער לעכטיגע גן עדן'דיגע שטוב. שכוח ר' מיילעך, שכוח ר' פנחס, שכוח הייליגער באשעפער, שכוח פאר קרבתנו, רבותי געטס א האנט פאר קרבתנו.